Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc, aengx gengh haiz longx hnyouv aqv, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laaix zorqv yieqv meih aengx caux fin-saeng oc. Zorqv meih, zorqv yieqv fin-saeng, zorqv yieqv deix mienh muoz gaax. Nor laengz zingh oc, ga'kaeqv nor oc, zorqv yieqv bun fin-saeng yaac zorqv yieqv bun mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc. A'hneiv haic zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc, yiem naaiv Esie mv bung, mv baac yiem Meiv Guoqv nor benx lungh ndorm zanc oc. Hnangv nor nzunc baav mv haih gorngv, mv haih gorngv nzengc i bung, mv baac se zorqv naaiv Esie mv bung, Taiv deic mv bung zoux wuov, gorngv taux oc se zorqv yieqv bun mbuo yietc zungv oc, mienh muoz gorx-youz dauh muoz aengx duqv buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc. Ih hnoi doix zuqc 10 hlaax saeng-9, 2022 oc, mbuo daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor, mbuo hiuv duqv gorngv daaih hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv gorqv-kaeqv. Mv baac ih muonz mbuo mangc liuz mbuo nyei fangx lengc jeiv nyei oc, gorqv-kaeqv. Laanh ih muonz nyei sic nor zoux wuov hmuangv doic mv wuonv wuov deix loh. Deix mv deix sic nor za'gengh zoux benx hmuangv doic waaic, zoux benx hmuangv doic lunc, zoux benx hmuangv doic faan lunc nyei oc, waaic nzengc lorqc oc. Nyungc ih muonz mbuo gorngv taux norm hoc dauh laaix. Zeiz nyei. Hnangv nor lengc jeiv nyei mienh muoz, ih muonz mbuo caax deix dien mv gorngv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix fai auv nqox nyei gapv-jaaix, mv baac ih muonz oc fin-saeng lengc jeiv nyei oix mbenc deix gorngv taux ndiemh-biouv fai butv ndin, butv ndin nyei ndie nyei jauv-louc oc. Weic zuqc lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc oc, yiem naaiv lungh ndiev mv zeiz, hnamv daaih mv zeiz Taiv deic hnangv, yiem Janx-Zei bung, Laauv deic bung fai Taiv deic bung fai norm-norm dorngx mbuo yaac haiz fienx oc gorngv taux maaih mienh camv haic dongh buov naaiv deix ndie butv ndin daaih oc, zoux ziex nyungc nyei sic, gengh ceux lunc, ceux lunc camv haic gorqv-kaeqv. Zeiz lorqc, mv deix i ziex hnoi laah mbuo nyei Taiv deic naaiv, yiem nduov wuov mbuo maaih norm saengv naaiv heuc norm mbuo Lomh Pu wuov, za'gengh cuotv sic hlo gorx maaih. Yie doqc wuov, nduov wuov, yie wuov internet mienh gorngv mv maaih jiex yiem naaiv norm baamh gen hnangv nor maaih mv duqv sic cuotv laah. Mv maaih jiex hnangv naaiv nor. Nor mv deix sic za'gengh hlo gorx, zoux bun yie mbuo Taiv deic naaiv, mv deix i ziex hnoi naaiv mienh hnyouv mun gorx lorqc. Gorngv taux haaix norm doic hnyouv mun nyei, gorngv taux nduov wuov TV haaix norm qongx haaix norm qangx yaac gorngv taux naaiv, dienx taaih haaix norm dienx taaih yaac gorngv taux naaiv. Orn mienh nyei hnyouv la'haaix hungh jaa zungv mingh loh, yie mbuo zoux yie mbuo hungh jaa wuov dauh wuov, wuov dauh yaac daaih mingh taux norm dorngx mangc, hungh jaa mingh taux korv-lienh gorx nduov mbuo deix mienh lorqc. Aav dangh mbuo maaih mv dien fangx bun mangc, mv baac ga'nziex mv zorqv nduov wuov gamh nziex nyei fangx cuotv, zorqv deix norm dorngx bun mbuo buatc gorngv norm dorngx se hnangv haaix nor. Liuz nor se wuov deix fu'jueiv dongh ndortv se nduov dapv jienv zoh wuov se hnangv haaix nor, m'deix mbuo mangc duqv nyei. Aengx caux mangc deix ninh nyei maa, mbuo nyei fangx dongh nyiemv nyei ziangh hoc, kouv ziangh hoc deix mbuo mangc duqv nyei. Norm baav fangx laah, norm baav fangx buatc nziaamv siqv nzengc, mbuo ga'nziex mv bungx cuotv. Ih zanc naaiv hungh jaa heuc siou nzengc, hungh jaa heuc mienh, haaix dauh maaih deix fangx heuc siou jienv lungh bungx cuotv. Ba'laqc zoux duqv seix haic nzengc heix, gamh nziex gorngv mienh haih zuotc nyungc, mienh haih zuotc nyungc fai haih zuotc nyungc zoux. Naaiv se laaix ndie-biouv nyei jauv cuotv laah, yiem ndo ndo za'gengh ndie-biouv nyei jauv cuotv jiez sic laah. Nor mienh muoz, ih muonz mbuo laengz jeiv nyei duqv bieqc daaih mv deix aengx tov mbuo oc. Laengz zingh mbuo dongh bieqc daaih mv deix yaac aengx bieqc daaih bun mbuo fih hnangv nyei aengx tov zatv oc, zatv fungx naaiv deix ih muonz nyei jauv-louc oc. Lengc jeiv nyei fin-saeng oix daaih njaaux taux gorngv taux ndie-biouv fai butv ndin ndie nyei jauv-louc dongh hnangv haaix nor hoic mbuo ih jaax hnoi, hoic mbuo nyei lungh ndiev, hoic mbuo nyei mienh, hoic mbuo nyei laangz zong mienh, hoic mbuo nyei muoz-doic. Hnangv naaic tov mbuo zatv oc, zatv naaiv deix ih muonz nyei njaaux nyei jauv bun mbuo nyei doic, dongh mbuo mv buangh zuqc mv deix jauv yaac bun mbuo zuqc mbungh jienv ga'kaeqv, dongh ninh mbuo zuqc naaiv deix jauv ndoh jienv yaac bun ninh mbuo haih duqv bungx nqoi weic mv deix jauv oc ga'kaeqv. Laah, mv baac gorngv ndunh joux waac ninh gengh baeqc zien gorx ndie naaic za'gengh ndunh jienv mv deix naaic mv bungx nqoi naaic, ninh mbuo ganh mv haih bungx nqoi ninh mbuo ganh. A'ndau yie mingh zoux leiz-baaix laah, a'ndau yie mingh zoux leiz-baaix, yie niouv jienv cie cuotv ndau gaengh ndaangc nor, buangh zuqc yie daaih haih nziaauc doic. Benx janx lorqc, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv baac caux ninh mbuo zuoqc nyei. Zinh ndaangc nor buatc ninh ganh dauh mienh, mv baac yie haiz deix fienx gorngv m'dauh naaic nor ninh zuqc ndie-biouv ndunh jienv ninh nor, ninh gorngv, a'ndau yie buangh ninh, ninh za'gengh buatc ninh tiuv nzengc meih, ninh hmien tiuv nzengc, ninh m'zing oix zuqc dangh jienv muoz-ziux jieqv nyungc wuov liuz nor, ninh sin pou haaix nyungc ga'naaiv tiuv nzengc. Uv, yie haiz buatc ninh nyei hnyouv zungv mbokc mbokc nyei nyei, ninh tiuv duqv naaic camv. Yie mbuo haaix nyei dorngx hnangv laah, yie mbuo haaix dorngx hnangv. Ninh nyei sin tiuv, ninh nyei hnyouv mueic tiuv, ninh nyei zorng-zuqv hnyouv tiuv nzengc. Buatc mv zeiz hnangv loz wuov dauh gengh korv-lienh gorx. Meih gorngv taux ndau wuov ndie, ninh biouv nduh jienv deix nor za'gengh zeiz aqv. Ninh mbuo mv haih hingh. Mv cuotv liuz maiv mienh haih tengx, ninh mbuo mv haih hingh, korv-lienh gorx aqv. Hnangv nor jiez gorn se mbuo jiez gorn deix dien ndongc naaiv ndaangc liuz norm ziangh hoc tov bun qangx fin-saeng orqc, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz, maaih deix hnyouv oix daaih box bun mienh muoz fai oc. Hnyouv aengx duqv buangh gorx-kaeqv caux Lai. Mbuo yietc norm leiz-baaix buangh yietc nzunc mv baac haiz mbuo buangh duqv saa gau. Weic mbuo ndau wuov nyei hnyouv fih hnangv nyei, mbuo maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh longc mbuo yiem dongh wuov mbuo corc maaih maengc zoux nyei gong. Zeiz nyei oc. Ih ndorm mbuo fai ih muonz mbuo juangc jienv gorngv taux yietc norm houx-dauh se, Lai aac, ih zanc naaiv nyungc ndie-biouv yaac daaih butv taux Meiv Guoqv daaih lorqc. Ndau wuov nyei Meiv Guoqv yaac maaih, yie sienx gorngv norm-norm guoqv dongh wuov ninh mbuo haih juix maaiz maaic nyei jauv bieqc cuotv wuov, caux maaih mienh haih mingh nziaauc nyei dorngx wuov, yie sienx gorngv deix guoqv zungv taux nzengc mi'aqv. Weic zuqc mv deix ndie ninh benx ndau wuov ih zanc ninh mbuo zoux daaih hungh hec nyei bun mienh dorh bieqc cuotv yaac jaax-zinh yaac njiec zanc aiv. Liuz nor mbuo lungh ndiev mienh qiemx zuqc nyei jauv yaac gauh camv faaux, mbuo nyei hnyouv lunc, mbuo ndau wuov koi qangx bun aapv eix gunv mbuo nyei jauv gauh camv faaux. Ih zanc se ndau wuov mbuo gorngv taux m'deix sic naaic haiz ging dongz haic, ging dongz haic ndau wuov nyei mbuo nyei hnyouv. Mbuo juangc jienv gorngv nyei waac se hnamv daaih mangc gaax ih muonz mbuo fai ih ndorm mbuo haih gorngv duqv ziangx fai mv ziangx. Weic zuqc yie njaaux nyei houx-dauh nor, yie mv zeiz la'guaih oix lomh jauv lomh jung nyei gorngv deix hnangv. Mv baac yie oix bun mienh hiuv duqv ninh nyei yietc nyeic ninh nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor cuotv daaih. Liuz bun mbuo haih fingv yiem naaic liuz haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaic laengz zingh ndau wuov gorx-kaeqv bun mbuo maaih naaiv nyungc qangx daaih juangc jienv taan ziex nyungc bun taux lungh ndiev mienh. Mbuo buatc naaiv norm dienx taaih zoux nyei gong gengh haaix nyungc longc jienv fai haaix nyungc benx cuotv daaih nyei sic, dongh wuov maaih mienh mv bieqc hnyouv fai maaih mienh mv hiuv duqv wuov deix nor, mbuo yaac bangc mv norm qangx mbuo haih laanh fingv laanh haih juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaic yie sienx gorngv mbuo gorngv nyei jauv-louc naaic mv daan tengx taux mbuo mienh yiem Esie Deic-Bung hnangv, mv baac yiem ziex norm guoqv, taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo ganh Iu-Mienh nyanc taux nyei yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv baac daaih maaih mi'aqv. Hnangv naaic nor bun cing gorngv Janx wuov bung naaic maaih camv gau mv fungc aqv nyungc. Nor mbuo tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo ndau wuov mangc taux mv deix jauv-louc liuz hnangv haaix nor haih simv, haaix nor haih mbungh. Laengz zingh oc. Nor duqv mienh muoz mbuo duqv jiez gorn daaih, mbuo duqv muangx deix, mbuo duqv haiz deix, mbuo yiem mbuo nyei laangz hnangv haaix nor, yiem mbuo nyei guoqv hnangv haaix nor, fiev deix daaih jiu tong oc. Orqc, kaeqv heuc mbuo mienh muoz fiev deix daaih jiu tong mangc gaax mbuo nyei laangz orqc maaih naaiv deix sic nyei fai, maaih naaiv deix ndie-biouv nyei fai orqc. Wuov zinh ndaangc gorngv haiz naaiv deix jauv gorngv zinh ndaangc loz-hnoi naaic yietc norm 100, 200, 300 mbaatv, mv baac ih zanc zoux gorx yietc norm ndie-biouv naaic 20 mbaatv hnangv nor. Nor hungh hec bun ninh mbuo lorz hungh hec bun ninh mbuo butv ndin yaac, yaac janx-baeng yaac mv longc jienv mv liuc leiz orqc. Hnangv naaic nor kungx bangc naaiv deix jauv lorz zinh lorz nyaanh hnangv nor ninh gengh zoux bun gengh hoic gorx mbuo nyei mienh maanh orqc, hoic mbuo mienh, hoic mbuo nyei guoqv orqc, gengh waaic camv gorx nor mbuo mborqv deix daaih oc. Mangc gaax mbuo nyei laangz nyei jiu-baang orqc, zuqc naaiv deix jauv hoic nyei fai orqc, mv deix ndie-biouv nyei jauv lorz haaix gorx gaeqv. Caux taux ndau wuov se gorngv mbuo hmuangv doic fai mbuo mienh muoz-doic fai buangh zuqc nyei fai nor, mborqv deix daaih bun yie mbuo hiuv oc. Liuz nor se gorngv haaix dauh dongh ndau maiv maaih fu'jueiv lunx fai fu'jueiv faix, mv ndongc haaix faix benx horqc saeng wuov baan mingh nziaauc henv nyei dorngx wuov nor, mv dungx bungx ndutv oc, mv dungx bungx dangx oix zuqc muangx ih muonz naaiv za'gengh mbuox mbuo, tov mbuo muangx aqv. Muangx jienv hoqc hiuv hnangv haaix nor dangv taux mbuo fu'jueiv mv dungx mbuo buangh zuqc mv deix jauv. Buangh liuz nor za'gengh kouv, za'gengh korv-lienh oc. Liuz nor mv daan mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv, mienh nyei hmuangv doic, mienh muoz hmuangv doic, haaix buonc wuov fai oc, haaix buonc fai haaix dauh dongh ninh mbuo buangh mv deix sic wuov nor, tov meih mv dungx lungh norm ziangh hoc fungx mingh oc, fungx mingh bun dauh, bun dauh nyei Facebook fai bun ninh duqv hiuv. Se gorngv ninh mv mangc nor, tov meih heuc ninh, bun ninh bieqc daaih muangx oc, bieqc daaih muangx. Weic zuqc mbuo dauh dauh laanh tengx laanh, tengx jienv dangv, tengx jienv muangx, tengx jienv zorc, mv deix ndie se daaih mv haih mborqv, mv haih nduh taux mbuo hmuangv doic, mbuo nduh taux mbuo fu'jueiv. Yie buatc za'gengh longc jienv haic laah. Mv norm ziangh hoc tov mienh orqc, tov mienh muoz tengx fungx bun ndau wuov mbuo nyei haih nziaauc doic, se gorngv ninh mbuo haih nziaauc doic fai hmuangv doic fai mienh muoz doic dongh ndau wuov ninh mbuo maaih fu'jueiv dongh haih nitv fatv tengx mv nyungc sic naaiv haaix jauv fai nor, tov fungx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo tengx jienv muangx, tengx jienv zaah, tengx jienv borng jienv ninh fu'jueiv, dangv jienv ninh fu'jueiv mv dungx buangh mv nyungc sic. Yie hnamv daaih daaih fin-saeng maaih za'eix gorngv hnangv haaix nor haih tengx mbuo fu'jueiv la'haaix, tengx mbuo hmuangv doic la'haaix, yaac tengx mbuo ganh la'haaix. Laah, zuqc hnangv nor mbuo buatc za'gengh longc jienv haic mv deix jauv naaiv. Mbuo mv oix bun taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo haaix zanc daaih taux naaiv mbuo hmuangv doic za'gengh ziouv lunc aqv. Kouv aqv orqc laah. Zeiz nyei, zeiz nyei, gorngv hnangv naaiv maaih ziex dauh fiev daaih orqc, nor mbuo mv doqc ninh mbuo mbuox, mv baac mbuo doqc deix dien ninh mbuo fiev nyei orqc, gorngv taux nziex dangh ninh mbuo haih gorngv, o, gorngv ninh mbuo laangz fai orqc. Naaiv dauh gorngv, o, naaiv laangz yaac maaih nyei o, nor orqc, maaih ndie biouv orqc, hnangv naaiv nor. Mv dauh aengx maaih dauh fiev gorngv, tov daux gaux o, yie mbuo nyei laangz yaac fih hnangv nyei, maaih camv gormx fungc aqv orqc, hnangv naaiv nor. Naaiv deix ziex norm laangz ninh mbuo duqv maaih naaiv deix sic, maaih naaiv deix ndie biouv orqc, maaih naaiv deix jauv bieqc daaih hoic zuqc ninh mbuo mienh muoz orqc, hnangv naaiv nor gorngv. Zeiz nyei lorqc. Mbuo gorngv naaiv yie buatc buatc nyei dongh dauh fiev daaih naaiv, za'gengh korv-lienh naaiv yie buatc fiev naaiv fiev benx Janx-Taiv nzaangc naaiv yiem Janx-Taiv deic oc laah. Janx-Zei laangz, Janx-Zei deic-bung ni maaih nyei fai oc? Janx-Zei deic-bung maaih nyei fai oc? Se gorngv maaih nor tov fiev deix daaih mbuox deix daaih oc. M'nziex mbuo mv nangc maaih mv bei, yie mbuo naaiv gauh maaih camv nyei mv bei. Yie mbuo Taiv deic naaiv za'gengh camv haic. Mv zeiz gorngv yiem Janx nyei laangz ih zanc naaiv faaux taux mienh laangz, hoic taux mienh, hoic taux mienh muoz camv nyei, camv dauh nyei. Korv-lienh haic laah. Hnangv nor wuov, gorqv-kaeqv, dongh wuov gorqv-kaeqv duqv mbenc deix fangx daaih bungx mbuo, bun mbuo mangc nor fai weic ndie biouv hoic zuqc nyei, yiem naaiv deix caamx nyei ziangh hoc yiem naaiv Taiv deic gorqv-kaeqv. Hnangv nor yie fungx norm fangx naaiv bun laah, bun norm fangx mangc oc. Norm fangx naaiv se norm biauv. Ih zanc mbuo buatc jienv norm biauv naaiv se dongh cuotv sic norm biauv. Naaiv se norm biauv se maaih fu'jueiv faix. Hnangv gorngv ninh mbuo mangc fu'jueiv nyei dorngx fai yungz fu'jueiv nyei dorngx, mv zeiz yungz, gorngv mangc fu'jueiv, dorh fu'jueiv nyei dorngx yiem ndau wuov 2 hnyangx mingh taux 4 hnyangx nyei dorngx nor nor, maaih dauh janx-baeng oc, maaih dauh janx-baeng, dauh janx buonv nyungc ndie-biouv, nyanc nyungc ndie-biouv nor bieqc norm biauv mingh oc, ninh bieqc norm biauv mingh buonv daic, buonv daic 37 laanh nor fai laah. Yie haiz gorngv, haiz gorngv yietc zungv wuov daic 38 nor mv baac benx fu'jueiv caux mbu'ziex dauh mv bei, aengx caux jienv domh mienh mbu'ziex dauh mv bei yie mv nangc hiuv. Haiz gorngv fu'jueiv nor daaih 30 lengh dauh nor gengh korv-lienh haic, gengh korv-lienh haic. Haiz gorngv zengc i dauh fu'jueiv dongh wuov mun liuz nor ih zanc mv baac nqa'haav aengx daic dauh liuz ih zanc zengc nduqc dauh hnangv mv bei, yie mv nangc ziex mv ndamc jauv se mv baac za'gengh daic camv haic oc. Ih zanc mv deix fangx naaiv deix naaiv nduov buatc naaiv se mv deix zoh oc, naaiv zoh nduov mbenc daaih dapv mv deix fu'jueiv, deix fu'jueiv faix. 2 hnyangx taux 4 hnyangx nyei fu'jueiv hnangv mienh muoz, za'gengh kouv haic oc, korv-lienh haic ninh mbuo hnangv doic. Hnangv naaiv mangc gaax, naaiv mangc norm fangx, norm fangx naaiv ninh maa nanv jienv nduov wuov nyorx, mbuo heuc nyorx gorngc, nyorx ndongh, nyorx ndongh bun ninh fu'jueiv hopv wuov. Ih zanc naaiv ninh fu'jueiv mingh mi'aqv, ninh fu'jueiv daic mi'aqv. Ninh maa nanv jienv nyorx ndongh daaih jienv suangx daaih taux naaiv mv maaih ninh fu'jueiv mi'aqv. Mbuo gorngv taux naaiv mbuo gengh haiz hiuv mun gorx laqc, haiz hiuv mun gorx, korv-lienh gorx. Se gorngv cuotv taux mbuo hmuangv doic ni, cuotv taux mbuo fu'jueiv mbuo fun ni, laah, mbuo mba'nziu yuqc nzengc. Mv deix mienh mv baac hnangv naaiv nor mbuo gengh mba'nziu yuqc nzengc. Daux gaux weic ninh mbuo. Deix nyei se gorngv mv zeiz mbuo nyei nza'hmien nor mbuo mv nangc bieqc hnyouv orqc, taux naaiv norm qangx yiem naaiv norm ziangh hoc. Mv baac mienh muoz, fu'jueiv naaic benx mbuo nyei mba'nziu gorn, benx maa nyei mba'nziu gorn, benx die nyei mba'nziu gorn orqc, longc jienv jiex se mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo fu'jueiv buangh zuqc hnangv naaiv nor gengh gauh mun hnyouv naaiv maiv maaih aqv. Yiem naaiv baamh gen nyei jauv dongh zoux bun die maa aengx gauh mun hnyouv naaiv maiv maaih, dongh ninh mbuo fu'jueiv zuqc guangc maengc leih gorn ninh mbuo mingh nor. Hnangv naaiv nor, dangh mbuo juix norm ziangh hoc orqc, kaeqv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix fu'jueiv orqc nyei domh mienh dongh ninh mbuo zuqc, ninh mbuo nyei fu'jueiv zuqc hoic maengc daaih liuz nor, tov daux gaux weic orqc ninh mbuo zoux die zoux maa nyei mienh mv sienx Tin-Hungh mv baac bun Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac orn hnyouv njiec taux naaiv deix zungv fu'jueiv nyei mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, liuz borqv jienv naaiv aengx tov fin-saeng daux gaux weic maaih i dauh orqc. Da'yietv dauh se Wuonh Siouc Gorx oc. Wuonh Siouc Gorx yiem Emmanuel jiu-baang yiem Meiv Janv, tov Tin-Hungh ganh tengx yaac zorc wuov gorx orqc, dongh ninh duqv ziangh paaix liuz orqc, ga'sie paaix zorqv jaangh dongh wuov benx มะเร็ง nyei Yiem wuov jaang hnangv naaiv nor jaang paaix liuz mv baac haiz gorngv paengx mun deix nyei oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic aengx caux maaih dauh oc heuc Jiou Yienc Dorc oc, fih hnangv nyei oc. Tov daux gaux weic ninh, weic zuqc ninh maaih hmuangv doic nyei jauv la'nyauv oc, mv bieqc hnyouv nyei jauv oc, auv nqox nyei jauv fai oc, mv orn hnyouv doic fai oc, fai maaih dauh yaac mv gan longx Tin-Hungh, yaac mv sienx longx Tin-Hungh fai nor zoux bun ninh hmuangv doic nyei jauv la'nyauv nyei hnangv naaiv nor. Tov fin-saeng daux gaux weic oc. Duqv nyei, gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei caux jienv ih muonz yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, fai Zong Guoqv, Faah Guoqv nyei. Ziouv aac, yie mbuo duqv haiz fienx yaac duqv buatc deix fangx, yie mbuo yaac maaih ziex dauh mienh muoz-doic ih zanc muangx jienv nyei. Ninh mbuo ganh duqv seix liuz mueiz taux yietc nyungc za'eix dongh wuov Saadaan longc bieqc daaih nyauv yie mbuo baamh mienh nyei maengc, nyauv yie mbuo baamh mienh nyei hmuangv doic, nyauv guoqv zaangc hungh jaa, nyauv taux baeqc fingx camv haic, se yietc nyungc ndie-biouv mbuov, dongh yie mbuo baamh mienh ei yie mbuo nyei hnyouv, ei yie mbuo nyei eix zoux cuotv daaih weic mauv zinh mauv nyaanh, weic oix zoux bun ganh nyei hnyouv njien-youh orn-lorqc, setv mueiz daaih zoux hoic ganh aengx zoux hoic ziex dauh mienh camv. Yie mbuo buatc naaiv nyungc zuiz jiez gorn butv jienv yiem ziex norm deic-bung cuotv daaih, hiaangx jienv mingh, yietc kang jiex yietc kang, yietc nyungc jiex yietc nyungc. Yie mbuo buatc zuiz yiem mv norm lungh ndiev gengh maiv haih sekv, maiv haih zoqc njiec. COVID zungv hnaanx deix dien hnangv, aengx maaih ziex nyungc in nyei jauv aengx butv jienv butv jienv camv jienv daaih. Lungh ndiev taaih-baengh nyei jauv mv haih zoqc njiec aqv, kungx maaih la'nyauv nyei sic buangv jienv buangv jienv daaih. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, yie mbuo benx meih nyei baeqc fingx, dongh Ziouv Tin-Hungh ganh ginv daaih, meih ganh maaiz daaih jaaix haic nyei baeqc fingx. Yie mbuo yiem jienv naaiv norm maaih zuiz maaih aapv eix gunv nyei baamh gen, maaih ziex nzunc zoux bun yie mbuo nzauh, zoux bun yie mbuo kouv haic. Ih zanc muangx jienv nyei mienh, juangc jienv taan hnyouv nyei mienh, maaih deix zungv sin zinx jienv yiem, gamh nziex jienv yiem, nzauh heix jienv yiem. Mv baac Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc fingx yiem yie mbuo nyei hnyouv, fingx yiem yie mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv yie mbuo maiv huin hmien daaih lorz meih, yie mbuo maiv ngorngx cau hmien mangc gu'nguaaic lungh lorz Ziouv Tin-Hungh nor, mv norm baamh gen nyei jauv kungx zingx maaih camv jienv faaux, waaic jienv faaux, hiaangx jienv faaux, dongh zoux hoic yie mbuo nyei hnyouv, hoic yie mbuo nyei sienx fim, hoic yie mbuo nyei lingh wuonh hnangv. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei houx-dauh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx dongh wuov zuqc mun nyei mienh cing-jang gorx-kaeqv duqv taan deix fangx bun yie mbuo buatc taux yiem Taiv deic maaih ziex norm mungv, ziex norm saengv, dongh naaiv nyungc ndie-biouv butv daaih, zoux bun mienh zorqv maengc, zorqv ganh nyei maengc, zorqv mienh camv nyei maengc, zorqv ganh dauh fu'jueiv faix haic nyei maengc, zoux bun domh mienh diex maac nzauh gau liemh mv lamh dorngx kaux, nyiemv yaac wuom-mueic mv cuotv, oix nzauh yaac mv hiuv duqv gorngv nzauh duqv ndongc haaix lauh. Ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx dingx laaih nzengc hnangv yie mbuo muoqv ga'naaiv ndortv njiec domh koiv domh ndaaih nor. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun naaiv norm qangx fingx mienh camv nyei hnyouv, fingx lungh ndiev mienh nyei hnyouv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh da'faanh maaih maengc yiem lungh ndiev nyei mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie mbuo nyei ziangh maengc qiemx zuqc fungx nzengc bun Ziouv, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tiuv yie mbuo nyei hnyouv, goiv yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei eix, cingx daaih bun waaic nyei sic haih zoqc njiec fai haih dingh njiec hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun naaiv deix benx cuotv daaih nyei hiuang hienv nyei sic, nqamv mienh muoz nyei hnyouv, nqamv mienh camv nyei hnyouv, bun dauh dauh hiuv duqv gorngv waac-dau se yiem Ziouv Yesu, za'eix longx jiex haic nyei se yiem Ziouv Yesu. Mv maaih haaix nyungc ndie haih tengx yie mbuo zorc duqv yie mbuo hnyouv waaic, yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx dongh wuov zuiz gunv nyei eix leiz fiem-fingx, qaqv gunv nyei maengc wuov mv maaih haih mborngz mv ndutv, maiv haih biaux mv ndutv aqv. Kungx bangc Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv nyungc oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh fingx naaiv deix mienh muoz doic, mv gunv benx hiuv duqv Ziouv nyei mienh fai mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Jiex daaih yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz doic, yiem Taiv deic dongh wuov Wuonh Siouc Gorx zuqc paaix ninh nyei jaangh, ninh nyei jaangh butv hieh baengc daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ndie-sai haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, zaah cuotv daaih liuz yaac haih maaih za'eix longx nyei tengx ninh gaatv guangc dongh wuov hoic ninh nyei dorngx dauh. Ih zanc nor ninh zuqc diev mun weic haih duqv gaatv liuz nyei dorngx, paaix liuz nyei dorngx, aengx haih longx jienv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh haih diev duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh ga'naaiv mun sienc njiec. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ndie-sai paaix daaih borqv nyei dorngx wuov, borqv duqv horpc bun ninh haih ziangh, haih longx siepv, bun ninh aengx wangc siangx daaih maaih maengc yiem mv norm lungh ndiev fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Yie mbuo buatc ninh benx yietc dauh Ziouv nyei ziepc zuoqv haic nyei bou, yiem jiu-baang gu'nyuoz yaac liuc leiz jiex yiemc Ziouv nyei gong. Tov Tin-Hungh yaac orn hnyouv ninh nyei hmuangv doic. Jiex daaih yie mbuo daux gaux weic jouh yienc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem mv norm baamh gen se gorngv yie mbuo mv bun Ziouv Tin-Hungh gunv yie mbuo nyei hnyouv, mv bun Ziouv Tin-Hungh gunv yie mbuo nyei maengc nor, yie mbuo kungx maaih ceux lunc nyei hnyouv, kungx maaih douh ganh nyei hnyouv, maiv haih korv-lienh ganh dauh, maiv haih hnamv ganh dauh, maiv haih guangc zuiz bun ganh dauh. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh mv gunv ninh mbuo hmuangv doic buangh zuqc haaix nyungc, tov Zaangc Diex ganh bun ninh mbuo horpc zuqc fingv nyei dorngx bun ninh mbuo fingv daaih, horpc zuqc nzang nyei dorngx bun ninh mbuo nzang daaih, horpc zuqc zoux horpc nyei dorngx bun ninh mbuo maaih hnyouv zoux horpc doic, mv zeiz bun aapv eix gunv zoux cuotv daaih nyei jauv bun Tin-Hungh nyei njang maiv duqv ndau wuov aengv cuotv, mv baac zoux bun Ziouv nyei njang hmuangx yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh korv-lienh ninh mbuo hmuangv doic, tengx jienv ninh mbuo haih maaih njang-laangc hnyouv, haih maaih orn-lorqc hnyouv yiem zuqc ninh mbuo buangh nyei sic, laanh nyiemc laanh zoux faix, laanh nyiemc zuiz bun laanh, laanh caux laanh aengx zoux horpc mingh oc. Ziouv aac, yie mbuo ih muonz nyei gong-bou, yie mbuo juangc jienv taan nyei camv zoqc, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, longc yie mbuo benx meih nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh haic meih dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, ok, yie share duqv oc. Share duqv. Ok. Mienh muoz-doic, ih muonz nyei hoc-dauh se mv zeiz hungh hec nyei gorngv, benx yietc norm aqc haic nyei hoc-dauh. Yiem mbuo duqv hiuv duqv haiz daaih mv deix sic maaih camv jienv camv jienv daaih. Yie ganh haiz ndo wuov, hnangv jaax oix simv jienv norm hoc-dauh mv baac mv haih simv duqv ndongc haaix lauh aqv, weic zuqc mv deix jauv-louc kungx benx jienv camv jienv camv jienv daaih. Yie duqv mingh 9 hlaax duqv mingh Taiv deic mingh buangh nyei mienh muoz, duqv zipv nyei fienx nzuonx taux biauv daaih mienh muoz aengx taan fienx bun yie duqv haiz, yie gengh haiz hnyouv hnyouv camv haic. Hnangv jaax ndo wuov mbuo oix zuqc juangc jienv gorngv deix bun deix za'eix dongh wuov zuqc mv nyungc ndie-biouv hoic nyei mienh, fai dongh wuov mv gaengh zuqc hoic, dongh wuov yiem jienv nyei mienh, fai dongh wuov mbuo caux zeiv nzang nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux ninh nyei mv nyungc zuiz nyei nzungh liuz haih simv haih mbungh, dongh benx jienv nyei mienh bieqc hnyouv daaih liuz hnangv haaix nor haih simv duqv ndutv fai hnangv haaix nor haih duqv longx daaih. Mv zeiz hungh hec, ndie-biouv naaiv mbuo mv butv nor ninh daaih longx nyei, ninh butv naaic ninh longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih ndo wuov butv cuotv daaih. Yietv butv cuotv daaih nor mbuo aengx oix bun ninh longx siepv-siepv nyei nor ninh maiv hnangv naaic longx siepv aqv. Ninh ndongc haaix zungv longc ziangh hoc lauh nyei. Maaih ziex nyungc za'eix cingx daaih haih tengx jienv mbuo haih dangx fai haih guangc duqv. Hnangv naaic ih muonz nyei hoc-dauh se heuc yie ganh zuotv mbuox daaih heuc ndo wuov ndie-mbuoqv fai buoz-ndin ndie. Maaih gorngv taux ndie-mbuoqv fai buoz-ndin ndie nyei jauv-louc. Zien-zien nyungc ndie naaiv ninh jiez gorn wuov ninh mv mbuoqv lorqc. Ninh mbuo mbenc nyei mienh, peux nyei mienh, zoux nyei mienh ninh mbuo ganh an ninh nyei benh fai ninh nyei setv daaih hnangv. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc taux ndie-mbuoqv fai dongh yie heuc buoz-ndin ndie nyei jauv-louc. Hnangv yie gorngv nor, ninh nyei fangx zeiv nor maaih ndo wuov camv nyungc setv nyei oc. Meih mbuo mangc deix naaiv setv naaiv, ninh maaih mv zeiz gorngv kungx ndo wuov mbuov hnangv mbuo yietc norm norm deic-bung buatc nyei maaih deix ninh ganh nyungc deix setv. Yietc norm norm deic-bung maaih deix ninh mbuo peux nyei mienh, ninh mbuo peux ndie fai ninh mbuo mbenc ndie wuov, yiem deix ninh mbuo longc haaix nyungc setv nor mbuo buatc hnangv wuov nor. Mv baac yie bun deix fangx meih mbuo mangc taux ninh nyei camv nyungc nyei setv caux ninh mbuo maaih nzaangc fiev jienv. Maaih deix heuc ndo wuov K liuz 9, maaih deix ndo wuov A liuz 215, maaih deix 10, yietc norm yietc caux yietc norm jaux fai yietc norm kuing. Ninh nyei ndie-mbuov nyei jauv-louc maaih camv nyungc nyei, mv baac ih muonz yie dorh mbuo mangc deix taux ninh nyei qorng-zeiv. Mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc bun mbuo mingh duqv ndongc haaix go fai gorngv duqv ndongc haaix camv. Se gorngv ih muonz gorngv mv ziangx nor, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo haih gorngv bun ninh setv dueiv. Ninh nyei qorng-zeiv se da'yietv yie dorh mbuo mangc taux ndo wuov in-mbuov nyei jauv-louc, in-mbuov fai ndie-mbuov. Naaiv ninh zorpc jienv in liuz aqv, mbuo heuc in-mbuov fai ndo wuov ndie-mbuov nyei jauv-louc. Liuz jiex daaih yie dorh mbuo mangc taux in-mbuov fai ndie-mbuov se haaix nyungc. Liuz aqv, da'faam daaih, in-mbuov fai ndie-mbuov hnangv haaix nor zoux waaic mienh, hnangv haaix nor zoux waaic mbuo lungh ndiev mienh. Setv mueiz daaih bun za'eix mbuo taux hnangv haaix nor zorc dongh wuov benx cuotv daaih nyei fai hnangv haaix nor bun jaiv nyei za'eix bun taux naaiv nyungc ndie-mbuov fai in-mbuov nyei jauv-louc oc. Naaiv se ninh nyei qorng-zeiv. Dorh Meiv Guoqv nyei waac daaih tengx mbuo longc gauh bieqc hnyouv longx. Se gorngv oix gorngv dorng nor, ninh nyei gorn-baengx naaic, Meiv Guoqv nyei waac heuc methamphetamine. Methamphetamine se ninh mbuo heuc nangv nor, ninh mbuo heuc meth. Meth nor benx nangv nyei waac. Naaiv ndo wuov ninh mbuo dorh dongh ih zanc naaiv nyungc ndo wuov ndie fai in, dorh naaiv nyungc ndo wuov ndie fai in daaih zorpc jienv liuz aeqv, daaih aengx zoux cuotv ziex nyungc ndie, ziex nyungc ndo wuov setv. Ninh nyei gouv douh jiez gorn se dorh mbuo mangc deix taux ndaangc 1970 wuov norm hnyangx, hungh jaa ninh mbuo maiv maaih leiz gunv taux naaiv nyungc nyei ndie-biouv. Waac dongh norm ziangh hoc naaic yaac ninh mv gaengh ndongc haaix nyei waaic, dongh wuov ninh mbuo mbenc cuotv daaih nyei ndie-biouv naaic ninh mv zorpc taux ndo wuov laengc mienh fai hoic mienh nyei jauv camv. Ninh mbuo koqv hoqc benx cuotv fai peux cuotv nyei meth fai methamphetamine naaiv, ninh aengx gauh ndo wuov, aengx gauh nzang deix, mv nangc njoqc yaac mv nangc, ninh nyei hniev-soux mv nangc henv ndongc ih jaax hnoi mbuo buatc ninh mbuo peux daaih nyei, weic zuqc ninh mbuo zorqv camv nyungc ndie, camv nyungc dongh wuov gauh henv nyei ndie. Zinh ndaangc koqv hoqc benx daaih nor, ninh nyei mueiz naaic gauh zaamv deix. Liuz aeqv, ninh mv nangc hoic mbuo ndongc haaix camv, caux jienv ndo wuov mienh nitv zuqc nyei jauv aengx gauh zoqc. Liuz weic ninh nyei mueiz mienh yietv nitv zuqc daaih nor, ninh mbuo oix longc camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux, seix jienv, seix jienv faaux. Hnangv naaic, mbuo ih jaax hnoi daaih hnangv nor, zuiz nyei jauv naaic koqv hoqc bieqc mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux zoqc nyei, mv baac gunv zoux camv jienv, camv jienv, camv jienv mingh. Hnangv naaic ndie-biouv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yietv jiez gorn ndo wuov nyanc nor, ninh jiez gorn nyanc naaic mbuo haiz tengx duqv nyei, mv baac gunv nyanc lauh camv jienv mingh naaic, mbuo nyei buonv-sin guenx jienv, guenx jienv mingh naaic, ninh oix nyanc aengx oix longc gauh camv jienv mingh, yaac oix ndo wuov ninh nyei mueiz naaic gauh henv, gauh henv, gauh henv jienv mingh. Weic hnangv nor jiez gorn nyei, ninh mbuo longc jiez gorn peux nyei ndie naaic ninh ganh nyungc ih zanc nor ninh lorpc zorpc camv daaih liuz zoux bun mienh waaic gauh camv. Hnangv naaic yiem 1970, naaiv nyungc ndie daaih benx hungh jaa jiez gorn gunv nyei ndie. Hnangv nor yiem 1970 wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc Controlled Substance Act. Hungh jaa ziouc njiec leiz njiec lingc weic zuqc ndo wuov baeqc fingx mienh jiez gorn dorh daaih longc waaic jienv mingh, camv jienv mingh, lunc jienv mingh. Ninh mbuo jiez gorn longc naaiv nyungc ndie, methamphetamine fai meth naaiv, Yiem wuov ninh mbuo mborqv domh jaax da'nyeic nzunc, Janx-Taiv waac gorngv สงครามโลกครั้งที่สอง wuov, ninh mbuo longc gauh camv aeqv, yiem naaic norm ndau wuov mborqv jaax nyei qangx weic guoqv zaangc mienh dorh, bun naaiv guoqv zaangc mienh dorh naaiv nyungc ndie mingh bun janx-baeng nyanc. Janx-baeng ninh mbuo nyanc naaiv nyungc ndie liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo m'zing nzang nyei, zoux bun ninh mbuo maiv oix m'njormh. Hnangv nor aeqv, taux mborqv jaax nyei ziangh hoc nor, ndau wuov nyei ninh mbuo tiuv jienv gauh camv se dongh lungh muonz zanc. Lungh muonz zanc nyei janx-baeng ninh mbuo oix zuqc nyanc naaiv nyungc ndie weic tengx ninh mbuo ging hnyouv ganh, weic zoux bun ninh mbuo maiv oix m'njormh, weic zoux bun ninh mbuo haiz ninh mbuo maaih qaqv henv nyei, liuz yaac zoux bun ninh mbuo daamv hlo. Naaiv nyungc ndie nyanc liuz nor zoux bun mbuo m'zing nzang, zoux bun mbuo maiv oix m'njormh, liuz zoux bun mbuo daamv hlo. Hnangv naaic ninh mbuo jiez gorn longc se weic janx-baeng yiem gauh camv yiem naaiv mborqv jaax nyei ziangh hoc, yiem naaiv lungh ndiev nyei domh jaax, yiem naaiv da'nyeic baan naaiv. Hnangv naaic nqa'haav ninh mbuo maaih deix dorh naaiv nyungc ndie daaih longc zorc baengh hnopv. Hnangv ninh mbuo maaih ndau wuov hnopv nyei baengc, maaih deix piom nyei baengc fai nyungc, dongh wuov nyungc baav ndau wuov hnopv nqaai nyei baengc, hnopv zuqc maiv haih dingh wuov, ninh mbuo dorh daaih ndau wuov nyei longc zoux baengh hnopv ndie. Liuz aeqv, aengx tengx bun mienh nyanc ndau wuov jaic njiec. Hnangv wuov ninh mbuo maaih mienh ninh mbuo sin seix hniev fai mbuo gorngv junc wuov orqc. Liuz nor ninh mbuo nyanc mv nyungc ndie. Mv nyungc ndie naaiv nyanc njiec mingh aeqv, zoux bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Zoux bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc ninh haaix zanc yaac zungx jienv yiem. Weic zuqc ga'sie mbuoqc zungx jienv yiem nor, ninh yaac maaih yietc buonc ndau wuov mbuox ndau wuov piom gorngv yie nyei ga'sie naaic ndau wuov maaih ga'naaiv camv nyei, yie mv qiemx zuqc nyanc a'hnaangx, mv baac yie qiemx zuqc qaqv, qiemx zuqc qiex. Liuz aeqv, aapv ndau wuov piom caux mba'nziu zoux gong gauh camv faaux. Mv nyungc ndie zoux bun ga'sie mbuoqc maiv oix m'njormh. Hnangv nor liuz aeqv, zoux bun mienh haiz hnangv jaax mbuo nyei ga'sie naaic beuv nyei, liuz aeqv, mv qiemx zuqc nyanc hnaangx. Hnangv nor cingx zoux bun ndau wuov mienh ninh mbuo jaic njiec. Jaic weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo nyei ga'sie mbuoqc, gorngv yie nyei ga'sie mbuoqc naaiv ndau wuov beuv nyei, yie mv qiemx zuqc ga'naaiv nyanc. Hnangv naaic zoux bun mienh jaic njiec. Hnangv naaic ninh mbuo dorh daaih longc benx ndau wuov zorc baengh hnopv ndie taux caux jienv zoux bun mienh nyanc lai-hnaangx zoqc njiec. Hnangv nor ndau wuov nyei, dorh mbuo aengx mangc deix taux Meiv Guoqv nyei waac. Meiv Guoqv nyei waac hiuv duqv gorngv naaiv nyungc ndie naaiv butv daaih zoux bun mienh ndau wuov maiv nzang fai zoux bun ndau wuov ga'qiex mbangv. Mbuo mienh waac nor haih heuc benx ga'qiex mbangv nyei ndie. Mv baac Meiv Guoqv waac heuc madness drug. Ninh mbuo siangx dorh daaih beiv taux hnangv nor. Maaih deix zungv dorh mingh mbuox, longc cuotv mbuox heuc Nazi speed. Hnangv naaic dongh wuov ninh mbuo nyanc ndie peux ndie nyei mienh naaic ninh mbuo maaih waac longc. Liuz aeqv, hungh jaa yaac zipv duqv mv deix waac aengx dorh daaih mbuox baeqc fingx mienh gorngv, zanc nyungc ndie maaih deix ninh mbuo heuc madness drug se benx ndau wuov qiex jiez daaih maiv lamh cuotv, qiex jiez benx ga'qiex mbangv liuz aeqv, dorh mbuo butv ga'qiex ziangh hoc naaic zoux nyei sic naaic maiv gunv zinh hoz, maiv gunv waaic nyei jauv daaih ei mbuo nyei ga'qiex zoux nduqc diuh hnangv. Fai Nazi naaiv wuov yiem Germany dongh wuov Hitler dorh mingh longc nyei za'eix nduov baeng maanh mingh daix mienh camv, daix ndau wuov Yiutai Mienh nyei wuov nyungc za'eix wuov. Nor ninh mbuo siangx dorh mingh beiv taux naaic, wuov gengh benx doqc benx ciouv haic nyei, butv cuotv daaih nyei ga'qiex wuov nyungc. Naaiv nyungc ndie longc i nyungc ndau wuov ga'naaiv zorpc jienv. Ninh nyei gorngv mbuo mangc taux ninh mbuo hnangv haaix nor peux, hnangv haaix nor longc. Ninh maaih i nyungc sutc fai i nyungc jaa-sic ninh mbuo dorh daaih zorpc benx ndie. Da'yietv naaiv ninh mbuo heuc caffeine. Caffeine naaic ih zanc mbuo ndau wuov hopv ga'fei wuov, Da'yietv ga'fei maaih naaiv caffeine camv jiex. Da'nyeic nyei ga'fei nor yiem zaah, zaah nyei maaih nyei mv baac mv ndongc haaix nongh ndongc mbuo hopv nyei ga'fei. Ga'fei fai mbuo heuc ndau wuov mienh waac liemh zungv hiuv duqv maaih, mbuo daaih mv maaih mv joux waac aqv, ndau wuov zaah, zaah im fai nongh haic nyei zaah. Liuz aeqv, da'nyeic nyungc ninh mbuo mingh zorpc jienv methamphetamine, dongh wuov mbuox nangv nor heuc meth, jangx yie gorngv mbuox mbuo wuov. Liuz aeqv, a'fai ninh mbuo heuc crystal meth, ndau wuov ninh benx ging-gingx nyei ndie. Dangh yie dorh mbuo mangc deix ninh nyei fangx zeiv hnangv haaix nor. Hnangv nor ninh mbuo longc peux naaiv ndie-mbuov fai in-mbuov fai ndie-biouv-mbuov nyei, dongh ih zanc hoic mienh nyei ndie naaiv, maaih i nyungc oc, zorqv ndau wuov caffeine caux methamphetamine fai crystal meth daaih zorpc jienv peux, peux cuotv daaih. Jiez gorn nyei setv fai jiez gorn nyei sic, fai jiez gorn nyei benh, se maaih ninh mbuo longc ndau wuov zoux cuotv daaih liuz ninh mbuo maaih mv deix i norm nzangc-maac zorpc jienv, ndau wuov W caux Y nyei nzangc-maac zorpc jienv. Benx ndau wuov nyei, dorh daaih mbiuv bun mienh hungh hec jangx, dorh daaih mbiuv hungh hec bun mienh jangx. Wuov norm ziangh hoc naaic ninh nyei setv naaic siqv-siqv nor, mv zeiz mbuov. Naaiv nyungc ndie haih zoux muonc benx mbuonv, nduqc daaih mingh ndau wuov zong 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 daaih. Kov jiez gorn naaic ninh ndau wuov nyei ziangh ndunh nyei oc, ninh mbuo mingh zoux muonc ndau wuov nyei zong muonc fai mborqv muonc daaih. Liuz wuov nyei maaih deix ninh mbuo gauh camv nor ninh mbuo longc buov yangh nzuih, longc nzuih sorqv. Coqv hoqc jiez gorn nor ninh mbuo maaih deix nor ninh mbuo longc ndau wuov nzuih sorqv ninh nyei sioux bieqc gu'nyuoz. Ninh mbuo zorqv deix ndie, ninh mbuonv naaiv longc douz diemv zieqc daaih liuz aeqv, mbuo sorqv bieqc. Za'gau nor ninh mbuo haiz sorqv gan nzuih bieqc naaic, ninh maiv taux sin siepv. Ninh maiv ndau wuov bieqc borngz mbuo nyei sin siepv. Liuz wuov ninh mbuo jiez gorn dorh daaih ndau wuov zoux muonc daaih sorqv gan mba'zorng. Gorngv yangh nzuih nor ninh longc ziangh hoc ga'lauh. Sorqv gan nzuih njiec mingh nor zuqc njiec ndau wuov wuov ndiev ga'sie mbuoqc mingh fai njiec taux naaiv jaang liuz ninh manc-manc nyei daaih faaux ndau wuov mbuo bieqc, samx bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv. Samx bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv liuz wuov ninh cingx daaih faaux gu'nguaaic nqorngv-famv. Se gorngv mbuo sorqv nor weic zuqc naaiv mba'zorng nitv nqorngv-famv, nitv naaiv nqorngv-famv gauh fatv. Mbuo yietv sorqv ninh nyei mueiz bieqc naaiv mba'zorng daaih nor ninh ndau wuov nyei bieqc nziaamv, samx bieqc mbuo nyei orv hlangv, mbuo nyei nziaamv gauh siepv liuz wuov faaux gu'nguaaic nqorngv-famv gauh siepv jiex. Liuz ndau wuov mv baac corc zei mv ndongc ninh mbuo baqv buoz. Se gorngv baqv buoz nor ninh bieqc ndau wuov nziaamv-saqv daaih yietc zaqc bieqc aqv. Bieqc liuz ninh nyungc-nyungc henv nyei ndie, henv nyei mueiz naaic ninh bieqc mbuo nyei buonv-sin mingh liuz ninh za'naaic faaux mbuo nyei nqorngv-famv. Ndau wuov nyei mbuo nyei nqorngv-famv cingx daaih ndau wuov nyei zoux gong bungx naaiv deix ndie cuotv bieqc bun mbuo nyei buonv-sin. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux ninh nyei nqorngv-famv nyei jauv-louc dongh haaix norm dorngx, haaix deix dorngx wuov zipv naaiv nyungc ndie bieqc mingh liuz aeqv, zoux hoic zuqc nyauv zuqc nqorngv-famv wuov. Weic zoux bun ndie maaih ndaang nyei nziaaux, ninh mbuo dorh daaih zorpc jienv maaih nyungc mueiz nor heuc vanilla. Vanilla nyei mueiz naaiv ninh ndaang nyei hnangv wuov mbuo hopv ga'fei mbuo dorh daaih peux an, hnangv mienh nyanc njuov, ninh mbuo zoux njuov maaih vanilla nyei njuov, maaih ndau wuov ice cream fai ninh mbuo ga'naaiv namx wuov, mbuo gitv daaih zoux daaih namx nyei, ndau wuov lungh mienh nyanc wuov. Hnangv naaic ninh mbuo gauh camv ninh mbuo zorqv vanilla nyei mueiz daaih zorpc jienv naaic ninh maaih naaiv nyungc nziaaux, naaiv nyungc ndau wuov, mborqv dorngx nzangc gorngv nziaaux nor tov zuiz yietc zorc dangh naaiv. Ninh maaih ndau wuov nyei naaiv nyungc nziaaux zoux bun mienh haiz gauh jiex inv. Hnangv wuov mbuo zinh ndaangc, mv zeiz zinh ndaangc lorqc, ih zanc mv baac maaih mienh buov in-mbiaatc. Ziouc wuov ndau wuov buov hnangv nor ninh mbuo haiz mv ndaang liuz ninh mbuo zorqv mueiz-dorngh zorpc jienv liuz mingh cau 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 daaih nor, mueiz-dorngh nyei mueiz fai ndau wuov dorngh nyei mueiz za'naaic zoux bun ninh aengx gauh ndaang wuov. Zinh ndaangc yie zoux fu'jueiv yie ndo wuov buatc mienh hnangv nor zoux, zoux jiex. Yie ganh naaiv yie mv buov lorqc, mv baac yie buatc mienh zoux jiex hnangv nor. Hnangv naaiv dorh mbuo mangc deix fangx zeiv. Ninh nyei ndo wuov haih maaih camv nyungc nyei, dongh jang yie gorngv taux wuov nyei methamphetamine fai ndo wuov in-baeqc ndunh, dongh mbuo buatc yiem mbiaauc bung naaiv, ninh baeqc nyei, ndo wuov maaih deix nor ninh baeqc daaih ging gingx wuov. Liuz wuov ninh mbuo zorqv daaih zorpc jienv zoux muonc daaih nor, mbuo buatc hnangv zaaix bung, ninh benx ndo wuov nyei ndie-mbuonv fai in-mbuonv. Ndo wuov nyei, liuz wuov mbuo haih dorh daaih buov, sorqv gan nzuih bieqc fai hnomv yangh mba'zorng bieqc yaac duqv. Maaih deix nor ninh mbuo zoux yuqc daaih, zorqv ndo wuov wuom zorpc jienv zoux ninh yuqc daaih, za'naaic ndo wuov nyei sorqv bieqc wuov sim-ndongh mingh liuz wuov baqv bieqc mbuo nyei ndo wuov buoz fai mbuo nyei sin. Ninh nyei setv hnangv yie bun mbuo mangc naaiv, ninh maaih camv nyungc setv, camv nyungc ndo wuov benh zorpc jienv. Maaih deix baeqc, maaih deix mbuov, maaih deix siqv, maaih deix yangh yangh nor. Ninh ndo wuov mv gunv hnangv haaix nor, mv baac naaiv ninh se yiem mbuo baamh mienh longc zorpc nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor zorpc an haaix nyungc setv daaih. Nor bun mbuo mangc deix fangx zeiv hnangv nor. Liuz aeqv, nqa'haav hingv dongh ndo wuov meih mbuo piatv fai liuz oix da'nqaang daaih mangc nzunc nor, meih mbuo yaac maaih fangx bun mbuo mangc, yaac aengx maaih nzaangc bun mbuo mangc caux jienv. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc peux ndie nyei yietc nyeic, peux hnangv haaix nor peux duqv naaiv nyungc ndie cuotv daaih, peux duqv naaiv nyungc waaic nyei ga'naaiv cuotv daaih hoic mbuo. Jangx yie gorngv wuov, pou-tong nor ninh mbuo peux nyei mienh ninh mbuo longc ndo wuov nyei peux ndie nyei jauv-louc aeqv, ndo wuov nyei 20 gouv benx ndo wuov meth fai methamphetamine. Liuz aeqv, maaih 80 gouv se benx caffeine. Caffeine naaiv zoux bun mienh m'zing nzang. Caffeine zoux bun mienh ndo wuov ga'sie mbuoqc ninh mv bueix m'njormh, ga'sie mbuoqc ninh mv dingh, ga'sie mbuoqc ninh maiv hitv kuonx. Se gorngv mbuo nyei ga'sie mbuoqc ninh maiv m'njormh, ninh maiv dingh, ninh maiv hitv kuonx nor, ninh nqamv jienv mbuo nyei buonv-sin naaic mbuo daaih m'zing nzang nyei, ninh maiv oix m'njormh, ninh zoux bun m'nqorngv-famv yaac ndo wuov nyei nzang nyei nyungc. Hnangv naaic ninh mbuo longc nyei peux ndo wuov ndie nyei mienh ih zanc ninh mbuo jiez gorn zorpc camv jienv camv jienv faaux ni. Jiez gorn zorpc ndo wuov nyei caffeine camv jienv faaux, m'nziex ninh mbuo aengx dorh diuh nyungc daaih zorpc jienv deix fai? Ndo wuov nyei ih zanc ninh mbuo zorqv ndo wuov caffeine mv bung an gauh zoqc fai an 70 gouv liuz aeqv, zorqv wuov meth daaih benx 30 gouv fai benx gauh camv naaic fai? Hnangv naaic yiem deix ninh mbuo peux ndie nyei mienh, ninh mbuo oix bun ndie maaih mueix ndongc haaix nongh, oix bun ndie zoux gong ndongc haaix henv. Hnangv naaic ninh mbuo haih tiuv zorpc ndo wuov nyei yietc ndo wuov meth mv bung nyei soux mouc yietc zei hlang nor, yietc zei zoux bun mienh gauh butv ndin, zoux bun mienh haiz ndo wuov nyei duqv naaiv yaauc nyei mueix, duqv naaiv kuh yiem nyei mueix, duqv naaiv nzang nyei mueix, yietc zei gauh camv hnangv nor. Yiem deix ninh mbuo oix ndie zoux gong ndongc haaix henv, ninh mbuo haih jaa deix ndo wuov gu'nguaaic wuov nyungc fai ndo wuov zaamv deix ga'ndiev wuov nyungc fai yietc nyungc ndo wuov jaa ninh mueix aengx gauh henv faaux fai wuov nyungc. Hnangv naaic ndo wuov nyei, se gorngv mbuo bieqc mingh zaah mangc, mbuo bieqc mingh zaah mangc fai doqc mangc Janx fiev daaih nyei gouv nor, ih zanc ninh mbuo longc Meiv-Guoqv nyei waac, Janx-Taiv se ยาม้า, mv baac Meiv-Guoqv nyei nzaangc ninh mbuo daaih ndo wuov hnangv nor fiev fai ยาบ้า liuz ninh mbuo daaih hnangv nor fiev, ยออา มออา liuz ยาอา ndo wuov ปออา. Meiv-Guoqv nor ninh mbuo maaih waac heuc fentanyl. Fentanyl naaiv ih zanc butv yiem Meiv-Guoqv deic-bung camv. Liuz nor ninh mbuo zoux bun mienh jiex inv ndo wuov camv. Liuz aeqv, butv gauh camv nor butv zuqc naaiv mienh lunx mienh, ndo wuov nyei lunx deix wuov baan yiem ndo wuov 10 lengh hnyangx mingh lorz 30 hnyangx ga'ndiev nyei nor, butv zuqc naaiv nyungc nyei fentanyl nyei inv gauh camv. Liuz aeqv, weic zuqc ninh mbuo zorpc nyei ndie ih zanc naaiv benx mbuov mingh nor, ninh mbuo cingx daaih maaih mbuox heuc blue pills. Mv baac mv gunv hnangv nor baac naaiv zanc naaiv ndo wuov nyei yama, yaba, fentanyl caux blue pills naaiv fai ndie-mbuov fai in-mbuov ndie naaiv, ninh maaih mv deix mbuox cuotv daaih. Liuz se gorngv mbuo oix bieqc mingh hoqc hiuv nor, mbuo mangc, mbuo zorqv mv deix mbuox naaiv fiev njiec nor, mbuo buatc mbuo duqv hoqc hiuv ninh nyei jauv-louc. Ih jaax hnoi mienh ninh mbuo mv daan, ninh mbuo mv longc dongh wuov caffeine caux meth deix i nyungc benx gorn-ndoqv daaih peux naaiv nyungc ndie. Ninh mbuo dorh daaih zorpc ndo wuov fentanyl gauh camv. Ndo wuov fentanyl naaiv benx henv haic nyei in-baeqc. Ninh hnangv jangx yie gorngv wuov, ninh jiez gorn naaic maaih ninh nyei bouc nyei, mv baac ih jaax hnoi nor mienh dorh daaih weic zuqc dorh daaih lorpc zorpc camv. Weic haaix diuc? Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, ndo wuov kungx caffeine caux ndo wuov nyei meth hnangv nor, ninh zoux gong nyei mv baac bieqc mbuo nyei nqorngv-famv naaic ninh bieqc gauh donc deix zoux bun mienh haiz yaauc haiz kuh yiem norm mueiz naaiv ndo wuov gauh zoqc deix fai daaih duqv gauh zaih deix. Liuz nor ninh mbuo zorqv daaih zorpc jienv henv nyei ndie zoux bun ninh borngz mbuo nyei buonv-sin gauh siepv. Yiem zih hlaax nyeic 2020, yiem zih hlaax 2020 naaiv duqv i hnyangx lengh deix nyei dorngx. Naaiv nyungc dongh wuov yaac mbuo gorngv heuc wuov ndie-mbuov fai yie heuc buoz-ndin ndie naaiv, ninh jiez gorn hiaangx aqv. Deix jiez gorn hiaangx jienv hiaangx jienv ndo wuov yiem ziex norm deic-bung. Ninh mbuo duqv zaah mangc mv deix ndie gauh camv nor benx cuotv yiem Pa'maah deic-bung. Liuz aeqv, hungh hec nyei faatv nzaanx jangv yiem mbuo Esie deic-bung, yiem naaiv Janx-Taiv deic, Janx-Laauv deic mingh, Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Gau^li, yie buonv ziex norm dorngx ninh hiaangx jienv hiaangx, hiaangx jienv mingh aqv. Hnangv naaic ndo wuov nyei, yiem naaiv Meiv Guoqv ganh hnangv oc. Ndo mv gorngv taux Taiv-Guoqv ganh norm guoqv nyei, weic zuqc yie mv duqv zaah mangc taux ganh norm guoqv ndongc haaix camv. Weic ziangh hoc nangv bun yie daaih yie maaih camv nyungc ndo wuov mbenc njaaux nyei jauv daaih nor mv duqv zaah mangc ndongc haaix camv. Mv baac maaih naaiv 130306 dauh ndo wuov Janx, naaiv se mv zeiz mienh, naaiv Janx, ndo wuov daic yiem Meiv Guoqv, yiem naaiv 4 hlaax 2020. 4 hlaax 2020 naaiv duqv i hnyangx daaih. Hnangv naaic taux ih zanc nor ninh mv norm soux mouc fai mv norm bouc naaiv ninh jaa gauh camv naaic mi'aqv. Jaa gauh camv naaic. Nor mbuo hiuv duqv gorngv mv deix ndie nor ninh daaih butv jienv butv jienv butv jienv daaih. Ih jaax hnoi faanv cuotv yiem ziex norm deic-bung, hnangv jangx yie gorngv nor gauh camv nor ninh mbuo zaah cuotv ninh nyei gorn-ndoqv se yiem Pa'maah deic-bung ndo wuov cuotv daaih liuz aeqv, duqv faatv nzaanx hiaangx cuotv. Mv baac zien-zien yiem haaix jiez gorn mbuo mv hiuv. Ninh mbuo duqv zaah nyei Janx ninh mbuo duqv hnangv nor mbuox mbuo. Mbuo mangc naaiv ninh nyei setv camv gau. Ninh nyei setv naaic camv gau. Ndo wuov nyei, mbuo kungx hiuv duqv gorngv ndie-mbuov fai ndie-biouv mbuov, mv baac yiem deix zorpc nyei mienh, yiem deix peux nyei mienh, ninh mbuo oix ndo wuov zorpc haaix nyungc yaac duqv, ninh mbuo oix peux benx haaix nyungc setv yaac duqv. Ih zanc naaiv benx mbuov. Aa deix ndo wuov nyei hungh jaa hiuv duqv, mienh camv zieqv duqv naaiv nyungc ndie camv daaih liuz aeqv, ninh mbuo oix tiuv ninh nyei setv bieqc ganh nyungc yaac duqv nyei. Mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyungc setv nyei, mv zeiz kungx mangc ndie-mbuov hnangv nyungc. Aa dangh mbuo ndo wuov kungx samx mangc mbuov hnangv, ganh nyungc setv liuz nor mbuo gorngv, Ov, naaiv mv benx haaix nyungc aqv. Naaiv mv zeiz buoz-ndin ndie, ganh nyungc mbuo nyanc duqv nyei naaic, mv zeiz hnangv nor. Oix ging hnyouv mienh muoz-doic hnangv nor. Ih jaax nyei ndie-mbuov hnangv nor, ninh nyei setv naaic za'gengh hnangv nor oc. Yie ganh yie mv duqv nyanc jiex, yie mv duqv ndo wuov yie nyei m'zing duqv buatc jiex naaic, yie mv duqv buatc jiex. Naaiv benx zaah daaih. Ih zanc ndo wuov guoqv zaangc hungh jaa ninh mbuo gengh zorqv duqv camv cong-mengh, gengh zorqv duqv camv haic. Liuz ninh mbuo duqv ziux cuotv nyei fangx, mbuo juangc jienv mangc hnangv nor. Maaih deix ninh mbuov hnangv nor, ninh benx mbuo gox. Maaih deix ninh mbuov daaih ndo wuov aengx gauh lunx deix, benx deix hnangv maengh mbuov nor. A'jang wuov mbuo mangc wuov ninh mbuov nyei, mv zuqc ih dorh mbuo mangc deix ninh maaih deix maeng-maeng nyei setv nyei. Hnangv nor, ninh mv zeiz gorngv za'gengh li lic nyei dongh wuov norm deic-bung nyei setv naaic fih hnangv nzengc, maaih deix ninh mbuo haih tiuv deix ninh nyei setv nyei oc. Ndau wuov bun mbuo mienh muoz-doic hiuv taux naaic. Tov zuiz, yie nyei phone nyei ndie nqaai aqv. Aengx yie aengx bun mbuo mangc nzunc ninh nyei setv, aengx bun mbuo mangc nzunc ninh setv liuz wuov bun mbuo gauh hungh hec deix zieqv. Ninh dongh jang yie gorngv wuov ninh mbuo heuc crystal meth, fai ninh benx ging-gingx nyei, mbangv ngaengc nyei, ndau wuov methamphetamine naaic, ninh benx ging-gingx nor, ninh mbuo zorqv daaih zong morc zoux mbuonv, benx mbuonv mingh, ninh mbuo aengx dorh mingh zorpc jienv ganh nyungc. Hnangv nor mbuo mangc taux ndau wuov nyei meth fai in-mbuov fai ndie-mbuov se haaix nyungc? Meth fai in-mbuov fai ndie-mbuov se benx ciouv caux waaic haic nyei ndie. Benx ciouv caux waaic haic nyei ndie, weic zuqc zinh ndaangc wuov ninh mbuo longc daaih zoux bun mienh m'zing nzang, zoux bun mienh maiv oix m'njormh. Liuz wuov, haih tengx zorc nyungc baav haih hnopv nyei baengc. Mv baac ih jaax hnoi ninh mbuo dorh daaih lorpc zorpc camv nyungc daaih zoux bun naaiv nyungc ndie, ninh za'gengh ciouv yaac zoux waaic mbuo nyei buonv-sin camv. Mbuo yietv nitv zuqc daaih nor, ninh gengh aqc duqv haih guangc, gengh aqc duqv haih guangc. Butv in-nzeux, ninh nyei in-nzeux naaic zoux bun mienh kouv haic. Se gorngv ninh mbuo mv duqv naaiv nyungc ndie, ninh mbuo yietv duqv buov guenx, nyanc guenx mingh nor, m'nqorngv-famv guenx mi'aqv, liuz wuov buonv-sin guenx mi'aqv. Haaix zanc ndau wuov nyei dangx naaiv nyungc ndie nor, zoux bun ninh mbuo butv nyei in-nzeux naaic, zoux bun ninh mbuo maaih nzauh heix, nzauh heix. Aav dangh ih dorh mbuo mangc, mangc muonc. Nzauh heix, nzauh heix naaiv, nzauh heix wuov, nzauh heix mienh daaih bueix mbuo nyei auv, nzauh heix mienh daaih zorqv mbuo nyei auv, nzauh heix mienh daaih zoux waaic mbuo nyei fu'jueiv, nzauh heix mienh daaih zoux hoic mbuo, nzauh heix mienh daaih daix mbuo, nzauh heix mienh daaih luv mbuo, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix ziex nyungc nyei bun mbuo ganh liuz aqv, mbungh aqv. Ninh nzauh heix nyei hnyouv naaic zoux bun mbuo mbungh. Liuz ninh mbungh nyei ziangh hoc ninh haih haaix nyungc wuov henv jiex, haih ndau wuov beu duqv ninh fai ป้องกัน ninh camv jiex nyei za'eix wuov ninh lorz naaic. Haaix nyungc yiem lungh ndiev haaix nyungc beu mbuo tengx mbuo henv jiex nyei za'eix, congx, nzuqc, bouv. Hnangv naaic dongh wuov mv maaih ndau wuov congx mbienc nyei wuov deix nor, ninh mbuo mingh mbenc nzuqc, mbenc bouv, mbenc ndau wuov, ndau wuov nzuqc ndaauv. Dongh wuov ninh mbuo maaih congx mbienc nyei wuov deix nor, ninh mbuo daaih mbenc congx, weic zuqc nzauh heix nyei hnyouv, nzauh heix nyei nqorngv-famv naaic mbenc mbuo daaih oix zuqc mbungh jienv. Liuz aeqv, aav dangh yietv maaih dorngx ndau wuov maiv doix-diuc nor, ninh mbuo maaih mv deix jaa-sic daaih mbungh ninh mbuo ganh. Haaix dauh yaac gamh nziex daic, haaix dauh yaac maiv oix mun. Yiem lungh ndiev naaiv yietc nyungc mbuo baamh mienh nzauh heix taux se mun caux daic. Se gorngv mbuo mv gamh nziex mun, mv gamh nziex daic liuz nor, mbuo mv zuqc mbungh mbuo ganh lorqc. Naaiv dauh dauh mienh yiem cuotv seix daaih nyei ziangh hoc mbuo maiv oix mun, mbuo maiv oix daic, mbuo gamh nziex mun, nzauh heix mun, nzauh heix daic nyei jauv. Ninh nyei in-nzeux da'yietv nyungc se hnangv nor, zoux bun mienh maaih nzauh heix nyei hnyouv, maiv bungx laangc nyei hnyouv, maaih mbungh nyei hnyouv. Liuz aeqv, jiex mingh aeqv, zoux bun ganh mau. Se gorngv ninh mbuo mv duqv nyungc ndie nor, zoux bun ninh mbuo mau, sin zaangc haic, mau hnangv njuov nor, maiv maaih qaqv buoz naaic liemh zungv cau mv faaux, haiz buoz-zaux nuqv hniev nyei, haiz jaan mau nzengc, sin zaangc mau nzengc. Hnangv naaic ninh mbuo ndau wuov maaih deix ziouc ndau wuov butv cuotv hniev nyei baeng nzauh. Baeng nzauh hnangv mienh muoz-doic haiz yie duqv gorngv jiex, ninh maaih ndau wuov nyei, ndongc haaix yaac maaih buo yiemc, maaih buo nzangh. Da'yietv nzangh se koh-hoh butv cuotv daaih hoic deix baav mbuo, maaih mbu'ndongx hoc nyei baeng nzauh. Da'faam fai butv hniev nyei baeng nzauh naaiv haih zoux bun mbuo zorqv ganh nyei maengc fai mingh zorqv mienh nyei maengc. Baeng nzauh yietv butv taux hniev nyei nor hnangv nor aqv. Liuz wuov zoux bun mienh maiv nzang aqv loh. Zoux bun mienh maiv nzang, ninh mbuo kungx mbungh ganh mbungh ganh liuz hnamv taux waaic nyei sic. Ninh mbuo kungx hnamv taux waaic nyei jauv hnangv, mv maaih yietc nyungc longx nyei. Kungx hnamv taux ndau wuov nyei mienh haih daaih daix mbuo, mienh haih daaih zoux hoic mbuo fai kungx nzauh heix mbuo nyei auv mingh hienx nqox fai kungx nzauh heix mbuo nyei nqox mingh hienx auv fai. Mv baac gauh camv nor mbuo buatc ndau wuov butv naaiv nyungc in naaiv se gauh camv se benx m'jangc dorn. Ndau wuov nyei m'sieqv dorn maaih nyei mv baac zoqc maiv ndongc m'jangc dorn ndau wuov gauh camv. Liuz aeqv, zoux sic yiem lungh ndiev mbuo beiv taux m'sieqv caux m'jangc zoux sic ciouv jiex, cunv jiex, waaic jiex nor gauh camv aeqv, m'jangc dorn. Liuz aeqv, m'jangc dorn yaac normh gauh hoz, m'jangc dorn yaac gauh camv caux doic daaih ndau wuov mingh buov zuqc, nyanc zuqc, hnomv zuqc, baqv zuqc, ndau wuov maaih naaiv nyungc nyei in naaic gauh camv se m'jangc dorn. Hnangv naaic zoux bun ninh mbuo kungx hnamv taux waaic nyei jauv, mbungh ninh mbuo ganh, mbungh ninh mbuo ganh. Yiem haaix naaic hnyouv maiv henh. Nzauh heix mienh daaih hoic ninh mbuo, nzauh heix mienh hoic ninh mbuo auv-jueiv, nzauh heix mienh hoic ninh mbuo hmuangv doic. Liuz aeqv, setv mueiz daaih koi qangx bun Saadaan. Mbuo mienh waac gorngv mienv bangc wuom-njoqc. Koi qangx bun Saadaan bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc aqv. Wuov nzunc nor, Saadaan yietv bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor hnangv haaix nor, Saadaan ninh haih gorngv waac-sapv dapv mbuo nyei normh. Ninh haih gorngv mbuox mienh, meih oix zuqc gaanv jienv mingh daix haaix dauh haaix dauh wuov. Se gorngv meih maiv daix ninh nor, aav dangh ninh daaih daix meih aqv. Fai meih maiv, tov zuiz oc, mienh muoz-doic dongh maaih fu'jueiv wuov, maaih fu'jueiv faix wuov deix tov mv dungx bun mv deix waac, ndau wuov faix nyei fu'jueiv haiz, ndau wuov tov zuiz, yie oix zuqc longc mv deix waac weic zuqc ninh nyei sic daaih benx hnangv nor. Liuz nor, dongh wuov maaih joux baav waac ninh benx hniev haic nyei waac fai dongh fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gaengh horpc zuqc haic fai mv qiemx zuqc haic wuov, tov ndau wuov se gorngv maaih fu'jueiv faix nor, tov yiem lengh deix fu'jueiv oc, mv dungx bun ndau wuov fu'jueiv haiz yie gorngv mv deix mv nangc yaauc nyei waac fai dongh wuov fu'jueiv haiz liuz maiv benx yungz ninh mbuo nyei hnyouv nyei waac. Hnangv naaic, Saadaan ninh haih ndau wuov nyei zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, yiem mienh nyei maengc gorngv, meih mangc gaax, meih nyei auv wuov, ninh mingh hienx nqox mi'aqv. Ninh zungv mingh bueix haaix dauh haaix dauh wuov mi'aqv. Ndau wuov nyei meih nyei auv naaic ninh maiv ziepc zuoqv bun meih. Meih nyei auv naaic gorngv meih maiv daix ninh nor, aav dangh ninh mingh lorz ninh nyei gorngv waac mienh daaih daix meih aqv. Saadaan zoux jiez gorn zoux gong mv deix jauv aqv. Hnangv mbuo ndau wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng ziux deix fangx bun mbuo mangc taux yietc dauh Janx, ndau wuov nyei janx-baeng, ninh butv ndin daaih nyanc naaiv nyungc ndie-biouv in-biouv butv ndin daaih liuz aeqv, haih benx Saadaan mbuox ninh gorngv, wuov deix fu'jueiv naaic benx meih nyei win-wangv. Se gorngv meih maiv daix ninh mbuo nor, aav dangh ninh mbuo ndau wuov yuoqc doic daaih, ninh mbuo ziangh guanh nyei daaih daix meih aqv. Aa fai ninh mbuo daaih daix meih nyei hmuangv doic, daaih zoux waaic meih nyei hmuangv doic aqv. Saadaan zoux gong yiem naaiv nyungc ndie, zoux bun mienh ndau wuov butv in-nzeux daaih, mv baac aengx cui mienh nyei qaqv mingh zoux cuotv waaic nyei sic. Hnangv nor, maiv zeiz hungh hec, ninh ganh zungv ndau wuov benx ndau wuov maaih mv nzang nyei jauv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv mienv za'gengh bangc wuom-njoqc. Dongh maiv sienx nyei mienh, nziex aqc duqv deix bieqc hnyouv yie gorngv nyei waac. Mv baac dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo buatc Ging-Sou gorngv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mborqv nyei domh jaax naaic gauh camv se mv zeiz caux baamh mienh maaih orv sin, maaih nziaamv nyei mienh, mv baac mbuo caux yiem ndaamv-lungh nyei wuov deix win-wangv mborqv jaax. Naaiv se benx Saadaan fai benx mienv nyei, mienv nyei hungh, mienv zoux nyei gong. Hnangv nor, maiv maaih mienv ganh, mv baac mv deix jauv ninh daaih mv zeiz hungh hec bun taux nitv zuqc nyei mienh. Liuz yietv nitv zuqc daaih gengh koi qangx bun Saadaan bangc naaic daaih zoux waaic mbuo gauh siepv, gauh hungh hec jiex. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Weic zuqc Saadaan yiem mv norm lungh ndiev ndaangc mbuo, ninh hiuv duqv mbuo gauh longx, ninh nyei mouz deic daaih ceux lunc, ninh maiv oix bun mbuo nyei ziangh maengc duqv longx. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix zuqc dingc ninh nyei zuiz, ndongc haaix ninh daaih zuqc dingc zuiz, ninh daaih mbuoqc mv duqv Tin-Hungh liuz aeqv, ninh oix zoux bun lungh ndiev mienh waaic. Dorh wuov nyungc daaih zoux bun mbuo waaic, dorh wuov nyungc daaih zoux bun mbuo waaic, oix mbuo caux jienv ninh njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv mienv zoux nyei gong, dongh wuov mbuo buatc Ziouv Yesu ninh ganh benx Tin-Hungh yaac benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, maaih qaqv maaih lingc haic nyei Ziouv, cuotv seix benx baamh mienh daaih, zuqc Saadaan seix hnyouv ninh. Dongh haaix norm qangx? Dongh ninh mau jiex, zei maiv nyanc hnaangx 40 hnoi 40 muonz kouv jiex nyei qangx wuov, Saadaan seix duqv ninh ndo wuov hniev gau. Mbuo hiuv mi'aqv, mbuo buatc mi'aqv, mbuo hiuv, mbuo gengh zieqv duqv Saadaan zoux nyei gong naaic mv zeiz hungh hec. Hnangv nor, mv zuqc cai, maiv zuqc cai. In caux diuv nquin mienh liuz aeqv, koi qangx bun Saadaan bieqc mingh zoux gong gauh hungh hec jiex. Hnangv naaic ninh mbuo nyanc fai ninh mbuo sorqv fai buov, camv haih zoux bun ninh mbuo nyei m'nqorngv-famv nyei jaan ndo wuov nzaeqv, zoux bun ndo wuov m'nqorngv-famv nyei jaan nzaeqv, fai zoux bun ninh mbaaix, fai zoux bun ninh mbeux. Weic zuqc ninh mbuo nyanc nyei ndie nyanc njiec mingh naaic ninh aapv mba'nziu biomv nziaamv, seix gau aengx aapv piom, piom aengx cui qiex, cui njaaux, cui nziaaux. Liuz aeqv, m'nqorngv-famv ziouc ndo wuov, mba'nziu ziouc longc qaqv biomv mv deix ndo wuov nziaamv cuotv siepv cuotv siepv. Ndo wuov pou-tong naaic ninh donc nyei, ninh maaih bouc nyei, yietc nyeic nyei, mv baac duqv mv deix nyungc ndie nyei mueix njiec mingh nor, aapv ga'sie mbuoqc zoux gong, aapv piom zoux gong, aapv mba'nziu zoux gong, biomv nziaamv cuotv siepv-siepv nyei, camv-camv nyei. Liuz aeqv, zoux bun maaih deix ndo wuov nziaamv naaic ninh blaqc mingh duqv seix, mingh duqv siepv haic. Liuz zoux bun mbuo nyei jaan dongh wuov nziaamv nyei jaan wuov, yiem m'nqorngv-famv wuov, ninh nzaeqv fai ninh mbaaix fai ninh mbeux. Liuz zoux bun mienh Meiv Guoqv nyei waac heuc stroke. Fai ninh nyei mba'nziu ba'laqc dongz duqv seix jiex ndaangc mingh. Zanc naaic benx ndo wuov nyei, dongz duqv seix jiex ndaangc mingh zoux bun ninh liemh zeih dingh. Ninh dongz dongz seix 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 gau, zanc naaic liemh zeih dingh njiec. Yietv dingh njiec nyei ziangh hoc mbuo heuc, Meiv Guoqv nyei waac heuc heart attack, mba'nziu zanc naaic sekv-sekv nyei mv zoux gong mi'aqv, dingh njiec mv zoux gong mi'aqv. Nor ninh haih zoux bun mienh hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo buov camv daaih ninh mbuo ganh benx stroke daic. Maaih deix ninh mbuo buov camv daaih zoux bun ninh mbuo benx heart attack daic. Maaih deix ninh mbuo ndo wuov maaih qangx nor ninh mbuo mingh daix mienh, mingh zoux hoic mienh. Mbuo mangc deix taux ndo wuov meth zoux waaic, hnangv haaix nor zoux waaic mbuo baamh mienh nyei m'nqorngv-famv. Meth fai in-biouv fai ndie-biouv naaiv, ninh aapv mbuo nyei m'nqorngv-famv bungx cuotv yietc nyungc ndie heuc dopamine. Dopamine nyei ndie naaiv dongh zoux bun mbuo, ninh yietv bungx cuotv daaih bungx horpc oc, oix zuqc horpc. Se gorngv ndo wuov m'nqorngv-famv bungx duqv horpc nyei ndo wuov dopamine aqv, zoux bun mbuo haiz kuh yiem nyei, haiz sin sung nyei, haiz ndo wuov, haiz maaih mbuo nyei naaiv nyungc nyei nziaamv-mueiz zoux cuotv daaih naaic bun mbuo haiz kuh yiem gau, zoux bun mbuo haiz ndo wuov maaih yietc nyungc ndo wuov nyei hnyouv qaqv, zoux bun mienh ndo wuov nyei maiv oix yiem dingc, zoux bun mienh maiv oix ndo wuov, se gorngv horpc nyei, maaih bouc nyei, zoux bun mbuo kuh yiem nyei, sin sung nyei, haiz yaauc gau. Naaic ninh maaih bouc, maaih bouc nyei eix leiz hnangv naaic. Mv baac se gorngv ninh bungx ba'laqc camv cung, ndo wuov nyei naaiv nyungc ndie mbuo zipv bieqc daaih camv, camv, camv nor, hoic m'nqorngv-famv bungx naaiv dopamine camv, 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 camv nyei cuotv. Hnangv ndo wuov nyungc-nyungc zeiv se bun mbuo mangc taux duih mbiungc. Se gorngv lungh haanz nor, zoux bun ndo wuov ndau-touv ninh nzaeqv, zoux bun ninh ndo wuov nyungc-nyungc naaic ninh nqaai jienv mingh. Hnangv naaic mbiungc, se gorngv lungh duih mbiungc horpc nyei, duih duqv horpc nyei bun taux gaeng-zuangx nor, ninh mv zoux waaic gaeng-zuangx, ninh yaac mv zoux waaic ndau-touv, mv zoux waaic baeqc fingx mienh, mv zoux bun ndo wuov wuom yiemx. Mv baac se gorngv ninh duih ba'laqc camv cung nor hnangv haaix nor, zoux bun wuom yiemx jauv ndau mbaang ndau ndo wuov nyei, ndau ninh tuix bouc, ndau ninh ndo wuov nyei maiv haih gitv doic, Liuz zoux bun la'bieiv mbaang, zoux bun ndiangx mbaang, zoux bun ziex nyungc waaic njiec ni. Dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic, dongh mv norm eix leiz. Se gorngv mbuo ndo wuov buonv-sin, dongh wuov mbuo mingh paaix, hnangv jang mbuo gorngv taux ndo wuov nyei wuonh siouc gorx ninh mingh paaix jangh. Ninh mingh paaix jangh, ndie-sai bun ndie ninh. Ndie-sai nyei ndie naaic ndo wuov za'gengh haih zorc duqv ninh nyei ga'naaiv mun longx ndongc haaix camv, tengx deix baav nyei lorqc. Mv baac gauh camv jiex naaic, ndie-sai baqv ndie bieqc baengc mienh nyei sin. Liuz mv deix ndie naaic ninh horpc bouc nyei mingh mbuox nqorngv-famv, Nqorngv-famv aac, ndo wuov nyei buonv-sin maaih dorngx mun oc, maaih dorngx kouv oc. Meih oix zuqc bun naaiv nyungc ndie cuotv daaih liuz aeqv, bun buonv-sin haih diev duqv. Maaih mun gau mv baac nqorngv-famv yietv bungx cuotv dopamine naaic zoux bun mbuo haiz yaauc nyei, haiz kuh yiem nyei, mun nyei jauv naaic sienx njiec, sienx njiec. Aeqv, se gorngv ba'laqc camv cung nor hnangv haaix nor? Ba'laqc camv cung hnangv lungh duih mbiungc nor, njiec daaih zoux jauv mbaang jauv waaic nzengc, yiem mienh nyei biauv ndo wuov nyei, zoux daic mienh, yiem daic mienh, liemh maiv dorngx yiem maiv dorngx biaux. Hnangv nor aqv. Mbuo nyei nqorngv-famv naaic, Tin-Hungh mbenc daaih maaih bouc maaih yietv maaih nyeic nyei. Mv baac se gorngv mbuo ndo wuov nyei maiv zoux ei Tin-Hungh mbenc daaih nyei bouc nor, ninh ziouc haih zoux hoic mbuo. Dongh wuov duqv camv nyei dorngx nyanc, duqv nyanc ndie ba'laqc camv baqv, ba'laqc camv sorqv, ba'laqc camv hnomv, ba'laqc camv bieqc, zoux bun ndo wuov wuov dauh mienh mv zeiz ndo wuov kungx kuh yiem hnangv, zoux bun ninh nor nzunc aengx cui cuotv ganh nyungc nyei qaqv daaih, bun ninh yiem haaix yiem maiv dingc aqv. Zoux bun ninh nyei sin haiz sin zungx daaih haiz hnangv jaax ninh maaih qaqv camv gau, zoux bun ninh henv gau, caux ndo wuov nyei hnangv jaax ninh maiv zuqc gamh nziex haaix dauh, ninh gengh maiv gamh nziex haaix dauh. Liuz aeqv, zoux bun naaiv nyungc nyei mueix naaic ninh oix duqv gauh maac jienv faaux, gauh camv jienv faaux, gauh maac jienv faaux. Se gorngv meih henh gau meih nyanc mbuoqc naaiv hnangv nor, ndo wuov nyei da'nyeic nzunc meih aengx nyanc mbuoqc naaic nor, maiv taux sin aqv. Weic zuqc ndo wuov nyei nqorngv-famv ninh duqv zipv mbuoqc naaiv hnangv, ninh daaih bungx mbuoqc naaiv cuotv hnangv. Meih haiz oix longc gauh camv, oix gauh yaauc, oix gauh seix nor, oix zuqc aengx jaa ndie gauh camv, oix zuqc aengx nyanc gauh camv, oix zuqc aengx baqv gauh camv. Zoux bun nqorngv-famv ninh guenx jienv, guenx jienv, guenx jienv mingh. Dongh naaiv mv norm fangx zeiv yie bungx bun mbuo mangc naaiv. Dongh ndo wuov nyei mv deix dorngx mbuov nyei naaiv, mbuo nyanc nyei ndie, mbuo nyanc henv nyei ndie, mbuo nyanc henv nyei ndie, mbuo baqv henv nyei ndie, mbuo sorqv henv nyei ndie, bieqc mingh nor ndo wuov nyei nqorngv-famv oix zuqc zoux dopamine. Ninh mv zeiz yiem yietc norm dorngx hnangv, ninh yiem ziex norm dorngx, dongh ih zanc yie ziux bun mbuo mangc. Ndo wuov nyei mbuov nyei dorngx naaiv, se gorngv ninh duqv zipv ndo wuov in camv, duqv zipv diuv camv, duqv zipv ndie-biouv ziex nyungc nyei nor, zoux bun ndo wuov mv deix dorngx naaiv ninh duqv siou naaic nyungc nyei mueix liuz aqv, ninh bungx cuotv naaiv dopamine. Bungx cuotv dopamine daaih bieqc taux ziex norm ziex norm dorngx, fungx cuotv ziex norm ziex norm dorngx yiem mbuo nyei nqorngv-famv liuz aeqv, fungx njiec yiem mbuo nyei buonv-sin. Yie mv gorngv Meiv Guoqv nyei waac nyei mbuox weic zuqc gorngv daaih yaac mv tengx mbuo maaih deix mbuo ndo wuov mv haiz jiex haiz daaih mbuo yaac mv haih jangx mv duqv lorqc. Mv baac yie bungx naaiv fangx bun mbuo mangc, fangx gauh tengx mbuo bieqc hnyouv. Zanc naaiv ndo wuov nyei biorngh oc, mv norm dorngx naaiv benx wuov biorngh fai nza'hmien maengx wuov, mbuo longc hnamv longc corngh daav za'eix cuotv za'eix yietc zungv yiem naaiv ndo wuov nyei nza'hmien maengx nyei mv qongx nqorngv-famv. Liuz yie dorh mbuo daaih mangc aengx gauh ndo wuov nyei gauh muonc diqv dien. M'nqorngv-famv ndo wuov hnangv haaix nor zipv mbuo dapv bieqc, hopv bieqc, sorqv bieqc, bungx bieqc, baqv bieqc nyei ga'naaiv. M'nqorngv-famv zipv henv nyei ndie fai in fai benx diuv bieqc daaih liuz nor, ninh ziouc bungx cuotv dopamine fai kuh yiem fai yaauc nyei ndie cuotv daaih bun buonv-sin. Hnangv wuov, se gorngv ninh mbuo hopv diuv nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv nyei. Gorngv mv maaih diuv hopv nor, ninh mbuo ganh haiz sin maiv sung, haiz kouv kouv wuov. Liuz nor ninh mbuo zorqv diuv daaih hopv, zorqv mbie daaih hopv. Liuz aeqv, maaih deix ninh mbuo buov yinh mbiaatc, buov guenx yinh mbiaatc mingh, ndo wuov mv duqv buov yinh mbiaatc nor, haiz mienh gorngv haiz nzuih maiv kuh yiem, haiz sin ganh maaih diuc, ndo wuov mv nangc sung. Liuz ninh mbuo zorqv yinh mbiaatc daaih buov, zorqv deix diuv daaih hopv, zorqv deix in daaih buov liuz nor, zoux bun ndo wuov naaic deix ga'naaiv bieqc mbuo nyei sin liuz faaux m'nqorngv-famv, m'nqorngv-famv bungx naaiv kuh yiem nyei ndie cuotv daaih bieqc liuz bun sin haiz sung nyei, haiz yaauc nyei wuov nyungc. Liuz aeqv, ndo wuov nyei zoux, se gorngv ndo wuov henv nyei ndie bieqc mingh liuz m'nqorngv-famv ninh bungx naaiv dopamine cuotv daaih. Liuz aeqv, zoux bun ganh qongx m'nqorngv-famv. Dongh zanc mv qongx m'nqorngv-famv naaiv, dongh zanc yie nuqv bun mbuo mangc naaiv oc. Naaiv dongh zanc yie mbuo buatc nyei buoz dongz jienv naaiv, zoux bun mv deix dorngx nyei m'nqorngv-famv ninh gunv taux mv norm qongx nyei, dongh zanc mbuo buatc nzaangc naaiv, nucleus accumbens, dongh naaiv ninh zoux cuotv wuov, gunv taux lorqc, gorngv dorngx mingh, ninh gunv taux nyanc hopv nyei jauv. Mv dunh m'nqorngv-famv naaiv ninh gunv taux nyanc hopv mbuo nyei buonv-sin, mbuo oix nyanc ga'naaiv, maiv oix nyanc ga'naaiv, oix nyanc camv, nyanc zoqc, nyanc duqv kuv mv kuv, dongh zanc mv deix dorngx nyei m'nqorngv-famv, ndo wuov nyei nucleus accumbens naaiv ninh liuc leiz taux naaic. Yaac mv daan naaic hnangv, ninh aengx maaih buonc gunv taux mbuo oix bueix doic wuov. Mbuo bueix doic ninh maaih yaauc, maaih kuh yiem nyei ndo wuov buonc wuov yaac maaih buonc ninh gunv taux oc. Mv zeiz ninh ganh hnangv, mv baac ninh yaac maaih buonc gunv taux naaic. Liuz aeqv, ninh aengx gunv taux baengh nzauh. Se gorngv ndo wuov mv norm dorngx ninh zoux gong mv doix-diuc nor, zoux bun ndo wuov mienh butv baengh nzauh nyei jauv wuov gauh camv aeqv, yiem mv deix dorngx. Liuz ninh haih gunv duqv taux nzauh nyei jauv, mbuo haih hnamv duqv cing, hnamv duqv horpc nor, maaih qangx nzauh, maaih qangx mbuo haih guangc zoqc deix. Mv baac se gorngv mv norm dorngx naaiv ninh zoux gong maiv doix-diuc nor, zoux bun nzauh nyei jauv hniev jienv, hniev jienv, hniev jienv faaux. Liuz aeqv, ninh yaac a'hneiv ganh, ninh yaac zoux bun mbuo maaih a'hneiv ganh wuov norm qongx. Mv norm qongx naaiv ninh zoux gong horpc nor, maaih qangx mbuo nzauh, liuz maaih qangx mbuo haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc wuov. Daaih dongh zanc mv deix dorngx nyei m'nqorngv-famv ndo wuov nyei zoux cuotv daaih weic zuqc ndo wuov ninh siou dopamine. M'nqorngv-famv yietv bungx ndo wuov dopamine cuotv daaih nor, gauh camv aeqv, siou njiec yiem mv deix dorngx. Liuz aeqv, ndo wuov nyei hippocampus, dongh zanc ndo wuov mv norm dorngx naaiv hippocampus se benx hnangv mbuo aamx fangx zorngh, benx mbuo siou fangx zorngh. Dongh hnangv wuov mbuo nyei cell phone wuov, mbuo aamx fangx aamx fangx, zorqv fangx zorqv fangx daaih liuz ninh siou jienv siou jienv. Fai mbuo aamx benx fangx nangh, mbuo heuc video, ninh ndo wuov hippocampus ninh zoux nyei gong se hnangv nor, ninh siou ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, dongh benx cuotv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc wuov, ninh siou daaih ninh tengx liuc leiz jangx, ninh jangx jienv naaic. Se gorngv mv dunh m'nqorngv-famv waaic mingh nor, mbuo mv maaih hnyouv jangx aqv. Maaih hnyouv ndongc haaix longx ndongc haaix waaic benx cuotv yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac mv jangx aqv. Mv baac hippocampus ninh tengx liuc leiz taux hnyouv jangx, ziouc zoux bun ndo wuov m'nqorngv-famv jangx jienv wuov nyungc in nyei mueix, wuov nyungc diuv nyei mueix, wuov nyungc ga'naaiv nyei mueix, cingx daaih ninh cai jangx duqv. Mv zeiz nor ndo wuov nyei, ninh jangx mv duqv gorngv dongh naaiv nyungc nyei mueix naaic dongh wuov henh gau yie oix wuov, yie aengx oix longc gauh camv. Dorh ganh nyungc daaih div naaic yie mv oix, yie kungx oix longc dongh wuov yie guenx wuov nyungc wuov, weic zuqc mv dunh m'nqorngv-famv tengx mbuo maaih hnyouv jangx, jangx taux naaic. Jiex daaih ndo wuov dorh mbuo mangc ndo wuov da'faam ndunh fai da'faam norm dorngx dongh wuov zoux gong nyei jauv se ndo wuov nyei amygdala. Amygdala naaiv ninh gunv taux mbuo nyei ga'qiex, gunv taux mbuo nyei ga'qiex. Ga'qiex naaic ninh haih ndo wuov mbenc mbuo zoux longx nyei ga'qiex fai waaic nyei ga'qiex. Ninh cui ga'qiex mbuo. Se gorngv mv maaih mv ndunh m'nqorngv-famv nor, mbuo za'naaic mv zoux banh zeic, mv haih zoux haaix nyungc aqv. Naaiv ninh cui ga'qiex bun mbuo zoux nyei gong. Hnangv nor bun mbuo mangc taux dopamine, a'jang wuov yie ziux fangx bun mbuo mangc wuov, ninh bungx ndo wuov kuh yiem nyei ndie cuotv daaih. Cuotv daaih liuz aeqv, ndo wuov nyei ninh siou yiem mv norm dorngx, siou yiem nucleus accumbens. Ninh siou yiem naaiv. Se gorngv ninh ndo wuov, ninh siou yiem naaiv ba'laqc camv cung nor, jangx duqv nyei fai? Dongh jangx yie gorngv nyungc zeiv wuov, hnangv duih mbiungc, duih mbiungc ba'laqc camv jiex ndaangc nor, ninh za'naaic zoux mv deix dorngx butv buangv nzengc, butv buangv nzengc yiem naaiv gu'nyuoz. Liuz aeqv, hippocampus jangx duqv gorngv ndo wuov nyei naaiv nyungc nyei ndie-mueiz bieqc daaih, naaiv nyungc yaauc nyei ndie cuotv daaih liuz, longc qaqv longc qaqv nyei ndo wuov jangx jienv liuz aengx heuc m'nqorngv-famv aengx bungx yaauc nyei ndie cuotv, bungx camv mv deix dorngx mingh liuz, zoux bun amygdala cui ga'qiex, cui ga'qiex daaih, ga'qiex dorh mbuo mingh zoux waaic nyei jauv aqv. Mienh nquaqv jiez sin daaih dorh congx mingh buonv mienh, nquaqv jiez sin dorh nzuqc ndo wuov hngaqv mienh, dorh bouv piqv mienh, daix mienh, nzopv mienh la'haic wuov. Amygdala weic zuqc ninh duqv mv deix ndie-mueiz ba'laqc camv jiex ndaangc mingh buangv nzengc yiem naaiv nucleus accumbens. Liuz aeqv, nucleus accumbens buangv nzengc nyei ndo wuov duih mbiungc ba'laqc seix ba'laqc camv jiex ndaangc liuz zoux bun jauv zaeqv haaix ndau mbaang nzengc wuov, ndo wuov amygdala naaiv ninh jiez gorn zoux nyei gong cui nyei ga'qiex buonv-sin hnangv nor zoux. Mv zuqc mienh muoz-doic buatc aqv. Mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei buonv-sin Tin-Hungh mbenc daaih ninh maaih bouc maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo la'guaih dorh ndo wuov maiv horpc nyei ga'naaiv, mbuo la'guaih dorh diuv, la'guaih dorh in, dorh ndo wuov pli-plaaix daaih nor, zoux hoic mbuo nyei m'nqorngv-famv. Dongh wuov maaih yietc nyeic maaih bouc nyei m'nqorngv-famv wuov, ninh zoux ziex nyungc gong maiv doix-diuc mi'aqv. Zoux bun m'nqorngv-famv mingh jangx dongh wuov maiv horpc zuqc jangx nyei ndie, maiv horpc zuqc jangx nyei in wuov, yaac la'guaih mingh jangx naaic. In-baeqc, in-biouv, cui cuotv waaic nyei ga'qiex yiem m'nqorngv-famv. Dongh jangx yie bun mbuo mangc wuov, in-baeqc, in-jieqv, in-biouv, ziex nyungc ciouv, ndo wuov nongh haic nyei diuv, henv haic nyei diuv, ndo wuov nyei, zoux bun mbuo nyei m'nqorngv-famv ninh cui cuotv maiv benx nyei ga'qiex. Jangx ndo wuov yie bun mbuo mangc nyei qongx wuov, ninh zoux bun mienh hnyouv beqv, zoux bun mienh ciouv, zoux bun mienh ndo wuov maiv hiuv duqv ganh. Mv norm ciouv naaic ninh maiv nzang mi'aqv. Hnangv wuov wuom naaic mbuo hopv ninh tengx duqv mbuo, mv baac meih dorh wuom daaih hopv ba'laqc camv aqv, ninh haih gunx daic mbuo nyei. Zeiz nyei haac, hnangv nor aqv. Se gorngv wuom naaic mbuo hopv horpc nor, ninh zoux bun mbuo nyei buonv-sin mv nqaatv, kuh yiem nyei, sung nyei. Mv baac meih dorh daaih gunx camv, daaih dorngx mbuo ndortv wuom mingh aqv, ndo wuov zuqc wuom gunx mbuo wuov, zoux bun mbuo haih daic, zoux bun mbuo haih waaic mbuo nyei buonv-sin. Hnangv naaic, zoux bun mienh maiv hiuv duqv ganh. Ninh zoux nyei buonc naaic, ninh maiv fingv aqv. Ninh maiv fingv taux gorngv ninh zoux nyei naaic ndo wuov nyei dorngc. Ninh kungx hiuv duqv gorngv, yie oix zuqc zoux, yie oix zuqc zoux. Se gorngv yie mv zoux nor, aav dangh ndo wuov waaic nyei jauv benx cuotv. Aav dangh ndo wuov yie nyei m'sieqv dorn ninh aengx mingh hienx ganh dauh. Aav dangh yie m'sieqv dorn mingh dorh jienv nyei gorngv-waac mienh daaih daix yie, yie oix zuqc daix ninh ndaangc. Fai yie zuqc mingh ndo wuov daix mv deix mienh, yie mv mingh daix ninh mbuo nor, aav dangh ninh mbuo yuoqc doic daaih ziangh guanh nyei, ninh mbuo daaih daix yie. Hnangv naaic, ninh ndo wuov nyei maiv hiuv ganh, ninh maiv fingv taux ninh ndo wuov zoux nyei naaic haih dorngc liuz wuov haih zuqc hungh jaa zorqv ninh nyei zuiz, haih dorh ninh mingh wuonx loh, haih zoux ndo wuov fai ndo wuov nyei haih dingc ninh zuiz hniev nyei. Norm ziangh hoc naaic ninh maiv gunv taux naaic, ninh maiv jangx taux naaic, ninh yaac maiv fingv taux naaic. Ninh kungx hiuv duqv gorngv, yie oix zuqc zoux weic mbungh yie ganh nyei maengc, fai yie oix zuqc zoux weic tengx yie simv cuotv mun, fai yie oix zuqc zoux weic yie maiv duqv zipv baengh leiz fai. Norm ziangh hoc naaic ninh kungx jangx taux zoux bun ganh ndo wuov buangv hnyouv ganh hnangv. Ninh kungx jangx taux ninh ganh hnangv. Norm ziangh hoc naaic ninh mv gunv taux haaix dauh. Liuz hnangv jangx yie gorngv wuov, koi qangx aqv, koi qangx bun Saadaan bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc aqv. Diuv in zungv cui qaqv gaux aqv. Saadaan aengx bun jienv za'eix, Saadaan aengx bun jienv za'eix. Maaih deix mbuo duqv waaic nyei qaqv, waaic nyei ga'qiex cui cuotv daaih mv baac Saadaan haih mbuox mbuo, meih dorh meih nyei congx mingh buonv ninh maah! Waac meih nyei nzuqc yiem haaix yiem haaix wuov, meih nyei bouv yiem haaix yiem haaix wuov, meih nyei cang yiem haaix yiem haaix wuov. Naaic Saadaan aengx bun naaiv nyungc za'eix bieqc daaih zorpc jienv. Liuz ninh cingx daaih ciouv jiex ndaangc mingh, ninh cingx daaih zoux cuotv waaic nyei jauv ninh jiex ndaangc mingh. Pou-tong baamh mienh ganh nyei ga'qiex naaic maaih nyei mv baac ninh ndo wuov nyei maaih deix ninh liemh zenh norm ziangh hoc ninh zungv daamv cuotv za'eix, liemh mv hiuv duqv gorngv oix zuqc longc haaix nyungc zoux, longc haaix nyungc jaa-sic. Mv baac Saadaan haih mbuox ninh gorngv, meih maaih congx nyei, meih maaih nzuqc, meih maaih bouv, meih maaih cang, maaih ziex nyungc mbienc nyei, longc naaic aqv. Naaiv benx mbuo oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc fingv yiem naaiv. Yie mv haih maaih qangx dorh mbuo mangc muonc Ging-Sou, mv baac Ging-Sou maaih ziex norm dorngx dengv taux Saadaan zoux waaic nyei jauv. Ndo wuov, laai aac, yie hnangv nor yie hnamv daaih ndo wuov yie oix dorh mbuo mangc taux naaiv ndie ninh minc zinh zoux nyei gong liuz aeqv, ndo wuov, Meiv Guoqv nyei waac heuc short term effect. Minc zinh mbuo yietv nyanc njiec mingh, buov njiec mingh ninh zoux nyei gong liuz aeqv, ninh aengx ndo wuov se gorngv mbuo nyanc lauh ndaauv nor, ninh lauh ndaauv zoux nyei gong, ndo wuov nyei setv mueiz daaih aqv. Se gorngv mbuo nyanc maaih inv jiex inv daaih mbuo hnangv nor dingh hnangv nor dangx wuov. Hnamv daaih nziex oix zuqc zuov dingh yietc nzunc mv bei nor, ndo wuov yie buatc ziangh hoc mbuo longc duqv yietc norm ziangh hoc aqv, dangh mienh camv oix njormh mv bei hnangv nor mbuo dingh jienv mbuo naaiv ndaangc liuz wuov bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv mingh. O, hnangv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux naaiv deix ndie, gorngv mbuo heuc ยาบ้า fai ยาม้า oc, zinh ndaangc Janx-Taiv deic naaiv ninh heuc ยาม้า oc, zoux gorn liuz ninh mbuo zinh tiuv mbuox deix heuc ยาบ้า. Liuz yiem Taiv deic mv bung nor, mv zeiz mbuo mv baac benx sic, benx siqv nyei sic, sic yangh mv bei, Janx-Taiv heuc สีส้ม nor wuov oc, gorqv-kaeqv. Yie duqv gorngv gorqv-kaeqv maaih fangx mbienc nyei dangh bungx zorqv norm kuaaiv fangx dongh wuov mbuo Taiv deic nyei setv bun jiex Janx-Taiv deic nyei Janx-Zei mv bung jiex maaih naaiv nyungc nyei setv fai oc, fai yie duqv Janx-Zei mv bung maaih naaiv nyungc ndie nyei fai, mv baac Janx-Taiv nor ih zanc gengh faanv haic, faanv daaih yiem aav lamh norm-norm laangz aqv. Lorz hungh hec gorx lorz maaiz oc. Zinh ndaangc naaic aqc gorx, ih jaax hnoi mbienc gorx bun mienh oc. Mienh nyei laangz nor aav lamh norm-norm laangz aqv. Naaiv gorngv taux mbuo mienh nyei laangz. Liuz gorngv taux Janx nyei dorngx nor mv dungx gorngv oc, gengh faanv duqv camv gorx, faanv duqv jangv gorx. Liuz aqv, yietc nyungc mbuo hiuv duqv gorngv hungh jaa yaac mv zeiz gengh jienv jienv liuc leiz, jienv jienv zorqv, jienv jienv bangv naaiv deix jauv. Mv baac hungh jaa fai Janx-baeng aengx bangc naaiv deix qangx aengx lorz zinh lorz nyaanh caux jienv, cingx daaih zoux bun maiv haih nzengc, cingx daaih zoux bun naaiv deix ndie maiv haih nzengc. Nyungc zeiv oc, se gorngv ninh mbuo zorqv duqv haaix dauh daaih nor, ninh mbuo baac liuz nyaanh oc, ziouc bungx mi'aqv. Fai ninh mbuo zorqv duqv haaix dauh daaih bungx yie zaah liuz gorngv, O, meih maaih, meih buov ndie-biouv nyei niaa, maaih ndie-biouv nyei, maaih naaiv deix mueiz yiem meih yie niaa, bingx jienv baac nyaanh liuz bungx mi'aqv. Hnangv naaic nor, hnangv nor cingx daaih zoux bun maiv haih nzengc, cingx daaih zoux bun maiv haih nzengc. Hnangv nor zoux daaih cingx daaih yiem naaiv Taiv deic gengh faanv, faanv jienv cuotv, faanv jienv cuotv. Jangx maaih deix gorngv, Ei, zoux nyungc ninh mbuo buov ndie-biouv liuz ziouc haih zoux cuotv naaiv deix sic se dongh naaiv aqv. Ninh mbuo buov liuz ndie-biouv ninh mbuo ziouc naaic butv ndin daaih oc. Yiem Taiv deic mbuo buatc cuotv fienx oc, maaih taux mbuo mienh nyei mbu'ndongx oc, maaih daix jaax, maaih daix auv oc, maaih naaiv deix sic oc, cuotv daaih camv haic, camv gorx. Hnangv naaic nor, ga'kaeqv duqv fangx fai gaengh? Duqv dauh oc laah, duqv fangx daaih. Bun mienh muoz mangc deix fangx oc, dongh deix fangx daaih jaax laai gorngv naaiv, ndie-biouv siqv nyei oc, maaih yangh lunx deix yaac maaih, siqv gox yaac maaih, mbuov yaac maaih, camv setv nyei yiem naaiv. Naaiv se dongh jaax laai gorngv deix. Naaiv se yie mbuo Taiv deic nyei ndie oc, Taiv deic nyei ndie. Hnangv cingx jaax fin-saeng gorngv wuov, wuov WY wuov, dongh deix dongh setv aqv lorqc, dongh setv nyei ndie. ยาบ้า fai ยาม้า dongh naaiv oc, Taiv deic bung nor siqv nyei. Niuv duqv Janx-Zei bung ni, Laauv deic bung maaih fai oc? Mbuo nyei bung nor benx haaix nyungc setv fai benx haaix nyungc oc? Benx haiz Janx-Zei bung nor gauh camv nor dongh wuov, hnangv jangx fin-saeng ziux cuotv daaih nor benx hnangv crystal wuov nyungc wuov oc, baeqc nyei, mangc mangc daaih wuov baeqc nyei ndunh ndunh wuov nyungc wuov. Mba'hnoi loz-loz haiz wuov yie hnyangx fin-saeng gorngv naaic, yiem Janx-Zei bung nor mbuov naaiv nyungc, mv nyungc aengx gauh seix nor, ninh gorngv aqv, nyungc naaiv aengx gauh seix ndau ยาม้า ยาบ้า naaiv oc. Hnangv naaic nor mbuo buatc gorngv, mienh muoz, ih muonz mbuo duqv juangc jienv oc, mbuo duqv mangc deix, duqv hiuv deix gorngv naaiv deix ndie maiv haih zoux longx nyei jauv, maiv haih ceix mienh duqv longx, kungx zoux waaic, zoux waaic mienh, zoux waaic hmuangv doic, zoux waaic sin, zoux waaic meih sin. Hnamv daaih fin-saeng ga'sengv gaengh mingh taux naaic, mv baac ih muonz duqv gorngv, gorngv deix gorn gorngv deix, naaiv deix ndie naaic maiv haih tengx mbuo, kungx hoic hnangv, hoic mbuo nyei sin zaangc oc. Mv zeiz hoic mbuo nyei sin zaangc hnangv, aengx hoic mbuo nyei hmuangv doic, orqc, hoic mbuo nyei muoz-doic, hoic, aengx hoic hnangv, mv haih ceix, mv haih zoux longx. Hnangv nor mienh muoz, dongh meih mbuo mv gaengh zuqc mingh seix fai ndortv njiec naaiv deix jauv orqc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo cin-maanc cin, maiv dungx mingh ndortv njiec naaiv deix jauv, maiv dungx mingh seix orqc. Liuz se gorngv dongh ndortv njiec mv deix nyei mienh orqc, gaanv deix lorz jauv cuotv orqc. Hnamv daaih hitv deix fin-saeng dih nzunc dongh mbuo aengx nzuonx daaih hoqc hiuv nyei nor, fin-saeng oix dorh mbuo daaih orqc, juangc jienv aengx mangc gaax dongh mbuo ndortv njiec nyei mbuo hnangv nor haih lorz za'eix, hnangv nor maaih hnyouv za'eix haih biaux ndutv naaiv deix jauv. Gorngv kaav yie laengz zingh Tin-Hungh orqc, zinh ndaangc benx houh saeng nyei ziangh hoc orqc, nyienz jiex nyei orqc, buov jiex nyei orqc, hnangv naaiv nor buov naaiv deix naaiv siqv siqv naaiv deix nor, mv baac laengz zingh mv gaengh butv ndin orqc, mv gaengh butv ndin orqc, hnangv naaiv nor. O, laai aac, meih za'haaix bingx jienv buov naaic nyungc ga'naaiv yie mbuo mv hiuv laeh. Yiem zoux houh saeng nyei ziangh hoc orqc, kungx kaa nyei dongh zoux houh saeng nyei ziangh hoc nor mbuo caux doic orqc, yiem 18 hnyangx taux 20 hnyangx nyei ziangh hoc orqc, dingc caux jienv doic nor mbuo hopv liuz diuv nquin daaih nor, aengx mingh lorz naaiv deix ndie-biouv buov orqc, hnangv naaiv nor. Cingx daaih gorngv hiuv duqv ninh eix leiz orqc, hiuv duqv gorngv buov liuz ging hoic mbuo hnangv orqc. Buov liuz nor daaih nzunc baav naaic bueix yaac bueix maiv njormh orqc, liuz aeqv, ngaatc gau nyaah naaic ka'mbui sui nzengc orqc. Hnangv nor liuz, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh mv gaengh butv ndin. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv maaih deix naaic buov zuqc norm baav fai buov zuqc deix baav ndie naaic ziang naaic, zoux bun ninh mbuo ziang naaic butv ndin yaac ziang naaic mv nzang yaac maaih camv nyei hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor liuz, hnangv naaic nor, mienh muoz ih muonz mbuo hnangv nor duqv buatc deix duqv haiz deix nor, mborqv deix nzaangc nor, mborqv deix nzaangc daaih mangc gaax meih mbuo yiem meih mbuo nyei dorngx dauh, yiem meih mbuo nyei laangz orqc, fai buatc mbuo nyei muoz-doic buangh zuqc naaiv deix jauv nyei fai dongh zuqc naaiv deix nyei ndie hoic jienv meih mbuo liuz, hnangv haaix nor hoic zuqc liuz, nor nor fiev deix daaih jiu tong deix orqc, gauh kaeqv. Naaiv, mv daan fiev daaih hnangv, tengx jienv daux gaux weic aqv laai oc. Ninh duqv nyanc ninh deix ndie nor, mv gaengh butv ndin, dangh butv nor bei haaix nzauh deix nyei. Lauh haic oc, 20 lengh hnyangx daaih oc, se gorngv butv ndin nor, butv yaac oc. Hnangv nor se longx lorqc, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Yie ganh zuov cingx daaih fin-saeng gorngv ndie naaic, yie haiz nyei ga'sie zungh zungx nor, yie mingh nyanc hnaangx cingx daaih yie caux ndau wuov, caux ndau wuov cengx aqv, caux cengx mingh ndiev maengx janx poux nyanc hnaangx, dongh cingx jangx wuov beiv biaa norm ziangh hoc wuov, nyanc hnaangx liuz nzuonx daaih ga'sie zungx zungx nor, mv duqv janx hietv deix ndie mv baac hiuv lorqc, dangh nor kouv loh. Maaih janx hietv, maaih janx hietv ndie, nyungc ndie caux nyanc hopv nyei jauv nyei oc, fin-saeng oc. Maaih nyei, gorqv-kaeqv maaih nyei. Ndau wuov กัญชา fai ziex nyungc ninh mbuo maaih nyei. Maaih deix ninh mbuo za'eix ndau wuov oix zoux doqc mienh, fai ninh mbuo oix mienh ndau wuov jiex inv. Se gorngv haaix norm ndau wuov hnaangx-poux ninh mbuo an jienv deix ga'naaiv nor, bun mbuo nyanc liuz naaic haiz kuv haiz yaauc nyei nor, mbuo mingh ganh norm hnaangx-poux nyanc liuz mv hnangv norm oc. Mv ndongc norm kuv, ndongc norm maaih mueiz nor, mbuo aengx da'nqaang mingh nyanc ninh mbuo nyei norm hnaangx-poux nyanc camv jienv camv jienv mingh aqv. Maaih janx ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Norm poux se, norm poux naaic gengh kuv nyei, yie nyanc maac nyei mv sic. Gauh camv nor, liuz gauh camv nor hnamv daaih mv zeiz ยาบ้า ยาม้า mv baac benx กัญชา dongh hietv lai bun mienh nyanc liuz nor, oix hnangv jangx gorngv ditc fai seix muonz nor, zanc-zanc jangx taux norm poux liuz zanc-zanc da'nqaang mingh lorz naaic norm poux nyanc oc. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc kungx kaaix oc, kungx kaaix simv longx liuz mangc jienv oc. Hnangv naaiv nor liuz naaiv dauh dorc, sou seng dorc ninh gorngv, O, naaiv gengh jienv haic nyei fienx oc. Laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh fin-saeng oc. Aengx caux mv dauh Iu-Mienh duqv Ziouv hnamv oc. Gorngv, Laengz zingh Ziouv bun naaiv dauh Ziouv nyei bou duqv zipv Ziouv nyei cong-mengh se dongh naaiv nyei sin fin-saeng naaiv oc. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv tipv qaqv yaac bun fin-saeng aengx maaih cong-mengh bun mbuo aengx hoqc hiuv jienv naaiv deix oc. Bun naaiv deix jauv aengx hoqc hiuv jienv, camv jienv faaux nor, gengh benx longx haic nyei jauv. Hnangv nor mienh muoz hnamv daaih mbuo buangh deix nyei jauv fai hnangv haaix nor, mborqv deix daaih mbuox duqv nyei oc. Mborqv deix daaih jiu tong doic, bun mbuo hnangv nor laanh mbungh laanh. Liuz jiex daaih mbuo yaac yiem naaiv Taiv deic oc, jiex daaih hnangv jangx maaih dauh orqc yaac mborqv daaih gorngv, o, maaih ziex dauh jiu-baang nyei, jiu-baang doic nyei fu'jueiv orqc yaac mingh buangh zuqc naaiv deix jauv fai mingh naetv zuqc naaiv deix ndie-biouv daaih orqc, gengh nzauh haic orqc hnangv naaic nor. Cingx buatc maaih dauh fiev daaih gorngv buatc ndie-biouv bieqc taux jiu-baang mingh nor, za'gengh haiz korv-lienh nyei, haiz nzauh nyei. Yie duqv gorngv se gorngv hnangv nor zoux daaih bieqc taux ndau wuov jiu-baang fai nor, ndau wuov domh mienh, ndau domh mienh za'gengh maaih hnyouv nzauh camv haic, caux ndau wuov fin-saeng yaac maaih hnyouv nzauh camv. Tov tengx jienv daux gaux lorqc. Naaiv laengz zingh Lu Nyaamv oc, Lu Nyaamv bun fiev daaih naaiv. Yie daaih cingx daaih mangc gorngv sou saeng naaic benx nyei Lu Nyaamv oc aqv. Liuz, fin-saeng aac, orn naaic deix dien weic zuqc hiuv duqv nyei gorngv waaic hoic mienh, gauh camv mienh hiuv nyei lorqc. Gauh camv mienh hiuv duqv nyei, mv baac hiuv duqv gorngv naaiv deix ga'naaiv, naaiv deix ndie naaiv maiv tengx mienh hoic, mv baac mv gunv fu'jueiv gorngv mienh lunx wuov baan naaic, ninh gorngv, o, caux doic nziex, caux doic zuqc doic nduov mingh yaac ok mingh buov. Ih zanc mv zeiz gorngv mienh lunx hnangv. Zoux die nyei mienh oc, zoux die, zoux lunx nyei die fai gox nyei die, maaih deix zoux ong aqv. Mv baac ziouc se aengx mingh buov naaiv deix ga'naaiv. Hiuv duqv, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv benx fu'jueiv mv hiuv duqv nyungc buov zueiz, hiuv nyei benx ong aqv, maaih fu'jueiv aqv. Mv baac ninh mbuo aengx mingh lorz mv deix ga'naaiv zoux. Fin-saeng hnamv daaih fai oix tov tengx dau deix gaax weic haaix diuc ninh mbuo zuqc naaiv deix jauv baeng mingh. Ndau wuov laih yie aengx naaic deix daaih fin-saeng borqv jienv naaiv dauh. Fin-saeng naaic daaih mv deix ndie naaiv haih dongh mienh oix ndau wuov suangx-ndiev nyei jauv liuz ninh mbuo nyanc mv deix ndie tengx fai nyei jauv laaix, hnangv daaih maaih buonc hnangv nor fai? Ndau wuov nyei, laih aac, mbuo ih jaax hnoi nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv naaic ninh maaih dorngx kungx. Mbuo nyei hnyouv maaih dorngx kungx, maaih camv nyungc zoux bun mbuo nyei hnyouv huaang, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv kuh yiem, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv maaih wuonv hnyouv ganh. Liuz aqv, dongh wuov ninh mbuo maiv wuonv hnyouv ganh, ninh mbuo maaih dorngx ndortv hnyouv, maaih dorngx maiv a'hneiv ganh. Liuz nor ninh mbuo oix dorh nyungc baav daaih dinh naaic, oix dorh nyungc baav daaih tengx ninh mbuo haih jaiv duqv, haih jiex duqv norm qangx. Maaih deix longc diuv, longc in yaac haiz ndau wuov nyei mv duqv naaic norm mueix. Gauh camv nor ninh mbuo jiez gorn naaic ninh mbuo oix seix mueix, oix seix mangc gaax ndau wuov, yie haiz hnyouv huaang, haiz hnyouv nzauh, haiz hnyouv maiv kuh yiem, haiz maaih dorngx ndau wuov mv sung, haiz maiv a'hneiv ganh liuz nor, ndau wuov nyei mingh haiz mienh gorngv maaih deix naaic oix seix hnangv, seix mueix seix mangc gaax hnangv. Mingh seix seix lauh deix nor hnangv jangx yie bungx fangx bun mbuo mangc wuov. M'nqorngv-famv yie duqv zipv nyungc mueix njiec daaih naaic, o, naaiv yie oix zuqc bungx naaiv kuh yiem nyei ndie njiec. Kuh yiem nyei ndie yietv bungx cuotv daaih nor zoux bun mbuo nzauh nyei jauv zoqc njiec, zoux bun mbuo ndortv hnyouv maiv kuh yiem nyei dorngx zoqc njiec, zoux bun mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx, zoux bun mbuo haiz nzauh heix nzauh heix nzauh heix nyei jauv wuov maaih deix ninh zoux yietv duqv gaux nor zoux bun mbuo haiz kuh yiem nyei sung nyei. Liuz cuotv daaih gunv nyanc camv jienv mingh, camv jienv mingh nor ninh maaih inv camv jienv mingh. Mv baac gauh camv se weic ninh mbuo maiv ging hnyouv taux zuiz. Se gorngv benx ndau wuov Giduc mienh nor, bun cing gorngv ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo mv zanc-zanc bun Singx Lingh gunv, ninh mbuo maiv ndau wuov jangx taux Saadaan haih longc naaiv benx zuiz bieqc ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo koi naaiv nyungc qangx bun ndau wuov zuiz bieqc daaih gunv ninh mbuo. Mv baac se gorngv mv zeiz ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv naaic kouv. Ndorm zinh nziouv hmuangx maaih ziex nyungc kouv, kouv zinh nyaanh nyei jauv, kouv hmuangv doic nyei jauv, kouv ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei kouv. Maaih dorngx mv bun mbuo mv buangv hnyouv. Liuz aeqv, baamh mienh daaih ndongc haaix yaac oix zuqc lorz nyungc baav daaih dinh, lorz nyungc baav daaih seix mueix. Liuz ong gux ndongc haaix gox mv baac se gorngv ninh buangv hnyouv ninh ganh, ninh a'hneiv Tin-Hungh mbenc bun ninh nyei maengc, ninh maaih ndau wuov longx nyei buoqc zaangc nyei maengc, ninh maaih longx nyei jiu tong caux ninh nyei hmuangv doic, ninh ndau wuov mbungh jienv ganh nyei hnyouv mv bun zuiz mv bun aapv eix gunv nor, Ninh buatc mv baac yaac mv gunv taux ninh lorqc. Mienh dorh daaih cunv jienv ninh ziangh, ziangh ndui nyei hnangv ih zanc naaiv ninh mbuo zorqv ziangh nyau nyei daaih cunv meih caux gorx-kaeqv, mbuo zipv nyei fai? Mbuo mv zipv. Weic haaix diuc? Mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyei mi'aqv. Mbuo a'hneiv dongh wuov Tin-Hungh mbenc bun mbuo wuov, mbuo mv zuqc dorh ganh nyungc daaih zoux bun mbuo dinh dongh gu'nyuoz hnyouv kungx nyei. Hnangv nor gauh camv mienh ninh nitv biouv, nitv ndie in biouv fai nitv diuv naaic weic zoux mbiex gu'nyuoz maaih dorngx kuonx hnyouv, ndortv hnyouv, mun hnyouv nyei dorngx. Liuz hnangv ndau wuov gorx-kaeqv gorngv taux ndau wuov maaih dauh baav mienh m'jangc dorn fai m'sieqv dorn naaic, se gorngv ninh mbuo nyanc guenx mingh nor, ninh mbuo mv maaih naaic nor zoux bun ninh mbuo mv haih benx m'jangc dorn. Hnangv maaih deix janx gorngv ndau wuov, mbuo mienh waac gorngv jaa-gorngx mv nqaaix. Liuz nor ninh mbuo oix zuqc nyanc nyungc baav ndie-biouv in-biouv dongh wuov nyanc njiec mingh liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo nyei nqorngv-famv nzang daaih, zoux bun ninh mbuo nyei nqorngv-famv fingv daaih liuz aeqv, bun ninh mbuo nqorngv-famv jangx duqv norm mueiz liuz aeqv, zoux bun dauh baav haih benx m'jangc dorn, zoux bun dauh baav haih benx m'sieqv dorn daaih liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo maaih oix doic fai ndau wuov hanc doic nyei jauv cuotv camv yaac maaih nyei. Naaiv yietc dauh yietc dauh mienh nyei buonv-sin mv fih hnangv. Se gorngv ninh mbuo peux ndie nyei mienh aengx zorqv deix ndau wuov Viagra, dongh wuov mbuo mienh nyanc ndau wuov tengx saeng nyei, an jienv naaic nor, nyanc liuz daaih tengx, daaih aengx tengx duqv deix nyei lorqc, aengx tengx duqv wuov dauh m'jangc fai m'sieqv ninh maaih oix nyei jauv aengx camv faaux maac faaux yaac maaih nyei. Mv baac lengc jeiv nyei ganh nyungc ndie nor mv hiuv, mv baac gorngv taux yaac mbaah naaic nor, gauh camv nyanc nyei mienh naaic zoux bun ninh mbuo mv haih, gorngv zoux bun ninh mbuo mv oix mv deix jauv aqv, mv maaih hnyouv oix fai mv benx m'jangc dorn aqv. Weic zuqc, weic haaix diuc? Weic zuqc nyanc liuz gauh camv nor mbuo za'naaic kungx haiz laaic ninh mbuo nyei auv mingh hien nqox hnangv. Kungx laaic ninh mbuo auv haaix zanc ninh cien gorngv, ov, ninh mbuo auv daaih maaih hnyouv cuotv ga'nyiec, weic zuqc ninh mbuo daaih mv maaih, nyanc liuz mv deix ndie ninh mbuo za'naaic bun ninh daaih mv maaih hnyouv oix mingh nitv doic wuov nyungc nyei jauv. Liuz ganh nyungc nor mv hiuv, mv baac gauh camv nyei yaac mbaah nor, naaiv deix ndie-biouv nor se maaih naaiv deix jauv. Yie sienx meih laaix, yie sienx meih weic zuqc meih nyanc jiex. Weic zuqc ninh nyanc liuz zoux bun ninh kungx mbungh ninh ganh, mbungh ninh ganh, kungx nzauh heix nzauh heix nzauh heix nzauh heix mbungh, mbungh ninh ganh, mbungh ninh nyei maengc, mbungh ninh zuqc mun nyei jauv, mbungh hnyangx hietv nyei sic. Ninh kungx mbungh ninh ganh hnangv nor, ninh zungv mv jangx taux gorngv oix caux auv fai oix mingh bueix ganh dauh naaic gauh camv naaic ninh kungx mbungh ninh ganh ndau wuov haih simv cuotv mun, simv cuotv daic aqv. Hnangv jaax-laai gorngv nor, yie sienx laai nyei oc laah. Meih zuqc meih nyanc jiex, meih zuqc meih nyanc jiex, meih hiuv duqv mueiz, meih zoux jiex deix sic, meih nor yie gorngv yie sienx nyei lorqc. Ok, nor se laengz zingh Tin-Hungh. Nor mienh muoz, laengz zingh oc, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv oc, mbuo longc naaiv deix ih muonz zorqv naaiv norm hoc-dauh bieqc daaih nzemx, bieqc daaih weic oix bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv deix oc naaiv deix jauv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi yiem naaiv mbuo nyei guoqv, mbuo nyei laangz oc, mv gunv Taiv deic fai hnamv daaih gormx lungh ndiev maaih naaiv deix jauv, maaih naaiv deix ndie faanv daaih liuz aeqv, hoic gengh hoic mienh, hoic mienh mv zeiz hoic ninh mbuo nyanc ganh nyei hnangv. Ninh mbuo nyanc liuz zinh naaic butv ndin daaih aengx ninh mbuo aengx mingh hoic dongh mv dorngc nyei mienh oc, dongh hoic dongh ninh mbuo mv maaih buonc buov mv deix ga'naaiv nyei mienh oc. Mbuo buatc taux ziex dorh auv daix nqox fai m'jangc dorn mingh mborqv auv fai mborqv ganh dauh fai buov biauv fai, liuz mbuo aengx buatc taux gorngv naaiv yiem naaiv Taiv deic naaiv deix caamx oc, yaac lengc jeiv nyei maaih norm sic cuotv daaih hlo haic oc. Ninh butv ndin daaih ninh aengx cuotv mingh buonv mienh daic camv gorx, aengx buonv dongh fu'jueiv aqv, fu'jueiv faix-faix nyei, yaac aengx guai buonv daic nzengc oc. Liuz mbuo buatc taux gorngv naaiv deix caamx oc, maaih naaiv deix jauv weic ndie-biouv, weic ziex nyungc nyei in, butv in nyei jauv hoic lungh ndiev, hoic mbuo mienh maanh, hoic mbuo Iu-Mienh yaac hoic mbuo jiu-baang. Hnangv nor mienh muoz, mbuo ih muonz duqv bieqc daaih juangc jienv duqv hoqc nyei mienh bun mbuo mbungh longx oc. Mbuo mv dungx gorngv, ov, mbuo hnamv gorngv mbuo souv wuonv liuz aqv, mbuo mv haih piatv fai mbuo mv haih ndortv njiec fai mv haih ndorpc njiec orqc, mbuo oix zuqc zanc-zanc mbungh longx orqc, mbuo zuqc zanc-zanc mbungh longx nitv fatv Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo henv haic aqv nor, maaih hnoi mbuo haih mau nyei, mv baac mbuo zanc-zanc mbungh jienv nor mbuo haih simv duqv. Liuz tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dongh mbuo mv gaengh zuqc naaiv deix jauv hoic zuqc fai mbuo mv gaengh mingh seix jiex nor, cin-maanc cin mv dungx mingh seix. Mv zeiz jiex longx aqv oc, cin-maanc cin mv dungx seix oc. Mv seix lorqc laah, mv seix lorqc, laengz zingh meih daaih mv seix hnangv gaax fin-saeng gorngv nor, mbuo maaih Tin-Hungh mbuo haiz mbuo hnyouv buangv, mbuo hnyouv gaux mi'aqv, mv qiemx aqv. Mbuo hnyouv mv baac mbuo se maaih njien-youh hnyouv, mbuo mv qiemx zuqc lorz diuh nyungc daaih tengx bun mbuo haih maaih njien-youh hnyouv, fai nyanc ndie bun caux nqorngv-famv bungx njien-youh hnyouv nyei njiec mv zeiz. Mbuo doqc Ging-Sou daux gaux ceng Tin-Hungh zungv deix ga'naaiv cuotv aqv, deix ga'naaiv cuotv bun mbuo maaih njien-youh. Meih mv baac mingh nyanc oc laah, meih mv duqv mingh nyanc, ih zanc yie buatc meih baac nzung henv nyei, maaih njien-youh nyei, mv duqv mingh nyanc deix ga'naaiv, wuov nzuonx mingh lorz loz-jauv. Zeiz nyei, weic zuqc mv dungx gorngv deix jauv nzunc baav gorngv mbuo mv deix gorngv ndie, gorngv taux mv deix waaic nyei jauv naaic mbuo zungv haiz gorngv mbuo zungv youx aqv. Aengx gorngv taux deix ndie-biouv naaic mbuo zungv haiz, wuov jangx gorngv hnangv jangx fin-saeng gorngv ninh mbuo baeqc baeqc nyau daaih bun mbuo, mv baac mbuo zungv gamh nziex gorngv zungv oix mingh fatv, zungv oix mingh hluo nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix jauv naaic benx waaic haic nyei jauv, kungx zoux waaic, ceux lunc zoux waaic mienh hnangv oc. Hnangv nor dangv setv mueiz oc, mienh muoz laengz zingh oc, mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv gauh camv yaac mv nangc buatc fiev deix, mv nangc fiev nzaangc daaih oc. Mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih naaiv deix jauv camv nyei fai yiem mbuo nyei laangz zaangc fai mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz oc. Mv baac aengx dih nzunc oc, dih norm leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo aengx da'nqaang daaih, aengx maaih yietc muonz dongh mbuo aengx caux jienv hoqc liuz aengx setv naaiv deix gorngv taux wuov naaiv ndie oc, butv ndin nyei jauv oc, ndie nyei jauv, butv ndin nyei ndie nyei jauv hnangv nor nor, mbuo aengx nzuonx daaih da'nqaang buangh dorh yiem dih norm leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc. Hnangv nor nor, ih muonz oc, setv mueiz oc, tov jiex norm ziangh hoc oix bun fin-saeng fih hnangv nyei oc, daux gaux weic oc, daux gaux weic mbuo dongh zuqc hoic jienv oc, zuqc naaiv deix ndie hoic jienv nyei mienh, haih bun ninh mbuo duqv bungx nqoi, haih bun ninh mbuo duqv bungx ndutv, yaac aengx daux gaux weic dongh mbuo mv mingh buangh zuqc mv deix jauv bun mbuo yaac mv dungx aengx mingh seix ndortv njiec mv deix jauv. Liuz yaac daux gaux weic hnamv daaih maaih ziex norm hmuangv doic dongh gauh camv norm m'jangc dorn lorqc, m'jangc dorn dongh ninh mbuo mingh buov mv deix jauv liuz, zoux hoic auv, hoic jienv m'sieqv dorn oc, bun ninh mbuo gengh kouv haic oc. Hnangv naaic nor hnamv daaih maaih ziex norm hmuangv doic dongh ninh mbuo gengh kouv haic ndaam jienv naaiv deix jauv weic naaiv deix ยาบ้า ยาม้า oc, naaiv deix butv ndin nyei ndie hoic jienv ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic gorngv kaeqv maaih deix hnyouv jaa daux gaux nyei jauv nyei fai? Maiv oc laah, maiv daaih tengx daux gaux weic deix ndau wuov mienh lunx mienh, mbuo jiu-baang mienh lunx mienh mv dungx bun mingh dorngc mv deix jauv laah. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Lengc jeiv nyei taux ndau wuov hnangv daaih maaih ndau wuov muangx nyei mienh la'haaix mv baac maaih camv dauh nyei. Cingx jangx yie buatc Ceng Bun Nutv ninh fiev daaih ninh gorngv hnangv meih gorngv nor lorqc, nyanc mv nyungc ndie mienh mv oix suangx ndiev nyei jauv nor. Hnangv daaih maaih mienh lunx mienh nyei yiem jiu-baang nyei doic wuov, nzauh taux ninh deix jauv la'haaix, tov Tin-Hungh tengx. Tov fin-saeng tengx daux gaux. Naaiv dauh youz yiem Việt Nam deic-bung Fungx Jiem ninh gorngv, maaih camv nyei oc, yiem Việt Nam deic-bung oc, fih hnangv nyei oc, daaih maaih yiem norm-norm dorngx mbuo haiz fienx daaih maaih nyei oc, deix ndie. Laengz zingh oc, youz, laengz zingh hiuv duqv ninh longx nyei mv dauh, mv dauh ninh benx yietc dauh ndau wuov youz ninh gan jienv muangx dienx taaih mangc nyei. Se laengz zingh camv oc. Njuix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo zanc-zanc oix zuqc bangc meih, zanc-zanc oix zuqc kaux meih hnangv. Yiem mv norm mbungh-mbienv nyei baamh gen maaih ziex nyungc kungx oix daaih zoux hoic yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, hoic yie mbuo nyei lingh wuonh, zoux bun yie mbuo piatv mv duqv guv jienv mangc jienv ziepc nzaangc jaax mingh taux dorngx, yuoqc yie mbuo nyei m'zing, yuoqc yie mbuo nyei hnyouv, yuoqc yie mbuo nyei lingh wuonh nyei za'eix gengh camv haic. Hnoi-hnoi muonz-muonz benx cuotv yiem yie mbuo wuov ndaangc maengx, yiem yie mbuo sin-hlen, yiem yie mbuo nqa'haav maengx. Yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc yie mbuo bungx lorz Ziouv nyei zien leiz, yie mbuo leih meih go, yie mbuo ziouc koi qangx bun seix hnyouv nyei sic bieqc yie mbuo nyei maengc aqv. Ih jaax hnoi sienx Ziouv nyei mienh yaac maaih camv haic maiv ging hnyouv taux mv deix seix hnyouv nyei sic, bun yie mbuo ganh mingh yangh dorngc, mingh caaiv dorngc, mingh zoux dorngc, mingh nyanc dorngc, mingh buov dorngc, mingh seix dorngc ziex nyungc mv benx nyei mueix, dongh zoux hoic yie mbuo nyei buonv-sin, setv mueiz daaih hoic yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo buatc yie mbuo baamh mienh maaih deix yaac benx hnyouv cunv, hnangv hungh jaa yaac maiv gunv maiv guen taux baeqc fingx mienh. Haaix dauh yaac kungx bangh longx nyei qangx fai bangh waaic nyei qangx, zornc zinh zornc nyaanh weic ganh. Hnangv hungh jaa yaac maaih pienx nyei hnyouv, maiv za'gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh mbuo nyei gong-bou zoux weic zaangv baengh orn, zaangv taaih-baengh nyei jauv yiem mv norm baamh gen. Liuz dongh mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh yaac mbenc cuotv ziex nyungc za'eix daaih hoic yie mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh. Saadaan yaac duqv bangc ziex dauh waaic haic, ciouv haic, cunv haic nyei hnyouv, zoux cuotv ziex nyungc hiuang hienv nyei sic daaih hoic yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv taan nyei yietc zungv yie mbuo tov setv mbuo naaiv, baac yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh, da'yietv fingv Ziouv nyei naamh nyouz, fingv Ziouv nyei baeqc fingx nyei hnyouv m'zing, bun ninh mbuo buatc taux zuiz yiem jienv gaengh ndaangc aqv. Se gorngv yie mbuo koi qangx bun ninh bieqc, ninh zungv oix bieqc daaih gunv yie mbuo. Tov bun Ziouv nyei naamh nyouz dauh dauh ging hnyouv, maiv dungx bun aapv eix gunv, maiv dungx bun zuiz bieqc daaih gunv yie mbuo lengc jeiv nyei yiem mv deix ndie-biouv, benx ndie-biouv mbuov, ndie-biouv siqv, ndie-biouv yangh haaix nyungc yaac baac, weic zuqc naaiv benx yietc nyungc zuiz zoux nyei gong, Saadaan yaac bangh naaic cui bieqc yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz, tengx jienv jiu-baang, guon jienv gaengh, guon jienv gingx, guon jienv yie mbuo nyei hnyouv, mv dungx bun yie mbuo haaix dauh mingh yuoqc taux, mingh zipv taux, mingh guen taux mv deix zuiz, dongh benx jiex daaih nyei fai benx jienv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo haih nzang daaih, bun ninh mbuo haih nyie daaih, mv dungx aengx zoux naaiv nyungc zuiz nyei nouh mingh, mv dungx aengx zoux ndie-biouv nyei nouh mingh, mv dungx zoux in nyei nouh mingh, bun ninh mbuo mingh lorz longx nyei za'eix, haih tengx ninh mbuo dingh, tengx ninh mbuo dangx, tengx ninh mbuo biaux taux ndutv. Dongh yiem jienv horpc nyei wuov deix, bun ninh mbuo zuotc nyei jauv haih dorh daaih longc fingv ninh mbuo. Bieqc norm leiz-baaix yie mbuo oix juangc jienv mangc taux, se gorngv yie mbuo nyanc zuqc, buov zuqc, nitv zuqc daaih, minc zinh hnangv haaix nor zoux waaic yie mbuo nyei buonv-sin, nqa'haav hingv hnangv haaix nor zoux waaic yie mbuo nyei buonv-sin, liuz bun yie mbuo haih juangc jienv lorz za'eix daaih tengx yie mbuo ganh, yaac haih tengx duqv ganh dauh nyungc oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux Ziouv nyei naamh nyouz, ih zanc muangx jienv waac nyei, nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei, bun yie mbuo oix zuqc hnoi-hnoi muonz-muonz yiem nitv fatv meih. Se gorngv yie mbuo leih go meih, yie mbuo ziouc maaih qangx zuqc Saadaan hoic, zuqc Saadaan nduov, zuqc seix hnyouv nyei sic aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux buangv jienv Ziouv nyei naamh nyouz oc. Tengx jienv dongh ih muonz muangx nyei, ziangx liuz bun ninh mbuo yaac haih duqv baengh orn nziex nzingx nyei bueix m'njormh, zorqv nyungc-nyungc guaax hnyouv nyei sic juix bun meih Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei gaengh, koi yie mbuo nyei maengc bun Singx Lingh gunv, bun Singx Lingh goux, bun Singx Lingh dorh, bun Singx Lingh beu torngv yie mbuo oc. Laengz zingh haic meih, lorz ziex haic meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. O laah, cingx yie la'kuqv mbuox meih, yaac mbuo daaih fin-saeng hnamv daaih diex norm leiz-baaix nziex mbuo mv haih buangh yiem naaiv dienx taaih mv bei, weic zuqc ndo wuov dongh norm hnoi, norm ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc taux norm leiz-baaix yie se yangh jienv jauv mingh ndiev Africa nor daaih mingh jienv taux dorngx nziex mv haih buangh doic mv bei. Mv baac dangh taux fatv deix maaih aengx jiu tong taux ndo wuov leiz-baaix wuov muonz wuov, naaiv mbuo aengx maanc aengx jiu tong duqv mbuox mienh muoz gorngv taux norm hnoi nor se hiuv duqv ga'ngaengc deix. Nor se laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv gan jienv muangx ih muonz naaiv se tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei oc. Daux gaux jienv mingh diuc nzunc mbuo aengx duqv buangh doic. Nor se setv mueiz yie mbuo naaiv oc, nqa'haav laai muangx diuc nzunc. Bye bye oc, bye bye laah. Bye oc. Siang-hnyangx hnoi zuqc maaiz siang-hnyangx.